Mystère de la vie. Entendre pour connaître. Connaître pour s'éveiller. S'éveiller pour mieux vivre. Des enseignements qui vous révèlent les mystères de la vie, vous purifient l'âme et vous rapprochent du Père céleste. Entendre pour s'éveiller, une émission de Maître Bobos pour votre épanouissement spirituel. Xɔ́ntɔn tóɖómitɔn 104.3 FM, xóɖɔnúwɛkɛtɛn tɔkpá tɔn sín gbe se ɔ́ jɛ́n mi ɖe. Mǐ lɛ́ vɔ́ zǎnzǎn gbe ɔ́ bó dó nú ɖokpó ɖokpó mitɔn, mi mɛ e ko ɖo tó ɖó mǐ wɛ sín gan 6 mɛ ayǐtéhɔ̌nnu tɔn lɛ́ɛ é. Mǐ dó gbe nú mi mɔ̌ ɖokpó ɔ́, mi mɛ e nǔwa élɔ́ wɛ mi yí wǎn ná bɔ gan ɔ́ xo ɔ́, mi nɔ tá gbǎvíbówúnbówún mitɔn lɛ́ɛ bó nɔ́ ɖo tó jí, bó ko ɖo tó jí din é, mǐ dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn. Mǐ ɖó ná tunwun nǔ, mǐ ɖó ná ba nǔ do. Nǔ e mǐ ko tunwun bó ka dó gǔdo é, dandan mɛ ɔ́, è nǎ lɛ́ vɔ́ sɔ́ ayi mǐtɔn sɔ́ ɖ'é jí. Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ gan élɔ́ xo ɔ́, gbɛ̌kplékplé axɔ́sú mɔ dó ná ma ka ɖó nǔɖé mɛ, Chandeliers de la Paix, yě nɔ wá, bó nɔ́ hɛn nǔnywɛ́ ɖé, bó nɔ́ lɛ́ wá má xá mǐ. Gǎn xo nǔgbó bɔ è kó wá bɔ mǐ kpó yě kpó mǐ kó ɖo xɔsá fí. Ɖo mɔ jí ɔ́, Brezɛ́ski Guy Médard, é wɛ nɔ ylɔ́ mɛɖaxó ɔ́ ɖɔ xɔsá fí ɔ́, jǒnɔ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě kó wá. Un mɔ ɖɔ Naɖǔkonu é wɛ nɔ nɔ nǔwa élɔ́ nu bó nɔ́ bló. Ɖiɖe é ka ko tínmɛ mì gbɔn sín sɔ é ɔ́, é tɔ́n é zɛ hwɛ bléwún. Mǐ kpó nyɛ nɔví mitɔn Stanislas Axɔmlátɔ́ kpódó Armel Gedú kpán, mǐ ná kpɔ́n tɛnmɛ n'i kpɛɖé hwɛ̌, cóbɔ è nǎ wá mɔ ɖɔ có nú tóɖó jǒnɔ mǐtɔn lɛ́ɛ ná dó yěɖée gésí ɔ́, mǐ ná xo Armel Gedú. Énɛ́ Benɛ́ví súnnu, Benɛ́ví nyɔ̌nu, ɖiɖe mɛɖaxó Axɔmlátɔ́ ko ɖɔ gbɔn din zaanɖé, mi ná tunwun mɛ jlé gbɛ̌ axɔ́sú mɔ dó ná ma ka ɖó nǔɖé mɛ ɖɔ ONG Chandeliers de la Paix, mǐ kpó yě kpó nɔ nɔ azinkan jí taátagbe lɛ́ɛ bǐ bɛ́ sín gan 10 adaɖé mɛ jɛ gan 11 adaɖé mɛ ɔ́, nǔnywɛ́ ɔ́, é ɖo akpá ɖokpó xwé ǎ. Nǔnywɛ́ bónú è ka ɖɔ lobo nú è ka sixú se, lobo zán ɖ'é jí ɔ́, énɛ́ ná nyí ɖagbe nú mǐ bǐ sésé. Nǔ e a ɖo blǒbló wɛ é ɔ́, nǔ ɔ́ wɛ ná bló we. Ce que tu fais va te faire. Hǔn è tɛ́nkpɔ́n lobo bló ɖó ɖagbe jí ɔ́, énɛ́ ɔ́ ɖagbe ɔ́, é ná hun ali nú mɛ. Ényí a blǒ ɖó nyanya jí ɔ́, énɛ́ ɔ́, hwi ɖésú ná tunwun jí nǔ e émí sɔ́ alɔ émítɔn lobo yi ba é ɔ́, nǔ wɛ ɖo kɔ nú émí. Ényí mǐ ka sixú ɖɔ, bónú yě mɛ e nɔ ɖe mɛ ɖó ali jí lɛ́ɛ kpó mǐ kpó sixú ɖɔ bónú è sixú se lobo bló ɖ'é jí énɛ́ ɔ́, nǔ ɖagbe ná hun hɔn nú mǐ sín zǎnzǎn ká yi jɛ gbada. É ná cɛ nú we, Armel Gedú, mɔ ɖɔ jǒnɔ mǐtɔn lɛ́ɛ yě kó wá bɔ è nǎ dó yěɖée gésí. Fó Bienvenu, nɛ̌ mi ka fɔ́n gbɔn? Mǐ fɔ́n gbɛtɔ́, bó dó gbe nú tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖɔ è nǐ kú dó wezun kínkán, bó kó ɖo tó jí. Bienvenu Adidó sín gbe se wɛ mi ɖe, mǐ gbɔn yɛkan mɔ̌hunkɔtɔn mɛ bó dó gbe sɛ́ dó nɔ mǐtɔn, nǎjínɔ mǐtɔn, dadá mǐtɔn, Nathalie Olga Mama. Ɖɔ mɛ e kpo lɛ́ɛ bǐ xwíí, yě ní sixú ylɔ́ yěɖée lɛ́ɛ, bónú bó ɖe xlɛ́ yě ɖɔ gan ko xo nǔgbó, bónú yě ní jɛ tó jí. É ná cɛ nú mi, Tata Laurence, nɛ̌ mi ka fɔ́n gbɔn? Un dó kpɛ́ nú ayǐhɔ́ngbɛ́nú, bó dó gbe nú tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ gan ko xo bɔ mǐ ko lɛ́ sɛ akɔn bó ná zé ɖě mǐ ɖɔ ɖó atɛ ɔ́ jí. Un ka ɖi ɖɔ yě mɛ ɖokpó ɖokpó sɛ afɔ kplé ɖó radio yětɔn lɛ́ɛ kɔn. Laurence Adɔxɔ wɛ è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ. É ná cɛ nú we, Trouveur. É ná cɛ nú we nɔví ce Axɔmlátɔ́, nyɛ è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Trouveur Gérard Bailly. Mɛ̌si Bobo sín azɔ̌kplɔ́nví wɛ mì. É ná cɛ nú we. Mɛ̌si Namasté. Satnam, mǐ dó gbe nú gbɛ ɔ́ bǐ, bó dó gbe nú tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ. É ná cɛ nú mi. Un mɔ ɖɔ zǎnzǎn din tɔn ɔ́, nǔnywɛ́ e è hɛn wá bó ná má xá mǐ é ɔ́, cóbónú mǐ ná yi jɔ dandan mɛ, mǐ ná tó ɖótó wɛ. Nǔgbó wɛ, mǐ ɖó ná hun nukún, bó ɖó ná ba nǔ do. Mɔ ɖɔ nyí mǐ tɛ́nkpɔ́n bó hun nukún bó ba nǔ do jɛ́n wɛ ɔ́, nukɔnyiyi ná tíin ɖokpó ɖokpó mǐtɔn, bó ka ná lɛ́ tíin nú to e mɛ mǐ ɖe é. Merci. Un vieil assis vaut mieux qu'un jeune debout, dit-on. Nǔnywɛ́tɔ́ dodó ɖě ko nyí mɛxómɔnɔ bó ɖo ayǐjínjɔ́n ɔ́, é ɖó nukúnnú mɔ jɛ nǔ mɛ hú gǎn dɔ̌nkpɛvú jɔwunjɔja ɖě ka ɖo te ɔ́. Cela voudra dire que le temps est un facteur de connaissance. É wá ɖo ɖiɖe xlɛ́ wɛ ɖɔ hwenu, nǔ ɖě ylɔ́ ɖɔ hwenu ɔ́, titomɛ nǔnywɛ́ tɔn ɖé wɛ é nyí. Mais il est important pour un jeune de savoir connaître par rapport à son temps. Lo ɔ́, é ka sɔgbe nú dɔ̌nkpɛvú mɔ̌hunkɔtɔn ɖɔ nǔnywɛ́ ɖě ka nyí nǔnywɛ́ bó ka jínjɔ́n ayǐ ɖo hwe éyɛ́ tɔn nu ɔ́ ní sixú ba do ná bó ka tunwun bó mɔ nukúnnú jɛ jí. Car sa volonté est mieux que celle de Dieu. Ɖó ɖě nyí jlǒ éyɛ́ ɖésú gbɛtɔ́ dɔ̌nkpɛvú mɔ̌hunkɔtɔn tɔn ɔ́, é hú gǎn Mawu mavɔ mavɔ ɔ́ tɔn. C'est cela qui nous a invités aujourd'hui. Énɛ́ ɔ́ wɛ nyí nǔ e ka dɔn mǐ cá égbé ɔ́. Nous sommes allés analyser un peu la vie. Mǐ yi gǔdo ɖokpó bó ka lɛ́ vɔ́ yi dó ta bó wɛ ta bó ba do nú gbɛ, nǔtɛ́ ka nyí gbɛ, mǐ ba do ná kpɛɖé bó mɔ nukúnnú jɛ jí. À travers les arbres, les animaux, les humains et autres. Mǐ kpɔ́n xɛ lɛ́ɛ, kanlin lɛ́ɛ, ajǎnu kpó canu kpó tɛnmɛ tɛnmɛ, gǔdo kpó nukɔn kpó, mǐ kpɔ́n nǔ e nyí nǔví ɖo gbɛ ɖo gbɛ élɔ́ mɛ bǐ, ayǐhɔ́ngbɛ élɔ́ mɛ bǐ xwí bó wá lin tamɛ kpɔ́n dó yě wú. Et la fois dernière, par rapport à la finale de Coupe d'Afrique, cela nous a inspirés. Bɔ hwe ɖě nu mǐ dó gǔdo wá yi ɖo bɔ̌lu sɔ́ afɔtɛn ɖě kɔn wɛ mǐ ɖe hwe lěhunkɔtɔn lɛ́ɛ nu ɔ́, hwenu e mǐ wá yi kpɔ́n gǔdo gúdo tɔn mɛ e ná nyí ɖuɖéjítɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, é lɛ́ vɔ́ ná nukúnnú mɔ jɛ nǔ mɛ ɖěvo mǐ. Et nous sommes allés voir le face-à-face pour mieux comprendre ce jeu. Bɔ mǐ wá yi sɛkpɔ́ nǔɖɔɖ'ayǐtɔ́ mǐtɔn Sacɛ́ ɖo fá lɛ́ɛ sín tito lɛ́ɛ sín yɛkan mɛ. Écoutez. La vie est comme un jeu. Gbɛ lěhunkɔtɔn ɔ́, é cí ayihúndídá sín gbɛ ɖɔhun wɛ é cí. Il faut savoir se perdre pour un temps si l'on veut apprendre quelque chose d'elle. A nǐ sixú tunwun bǔbú sín ali ɖě jí wɛ a ɖe ɔ́, a nǐ sixú tunwun ɖɔ é ɖó hwenu, bɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ná wá dó alɔ we hwetɔnnu. Le petit garçon regardait son grand-père écrire une lettre. Nyaví kpɛví lěhunkɔtɔn ɔ́, é wá ɖo tɔ́gbó tɔn kpɔ́n sɛ́ dó wɛ hwenu e é ɖo hwenuxó lěhunkɔtɔn ɔ́ wlán wɛ ɔ́. Animé par sa curiosité, il lui demanda. Kpódó gǎnjɛwú tamɛ syɛ́nsyɛ́n dó ba nǔ sín ayixa ɖě ɖo así tɔn kpó ɔ́, é wá kan élɔ́ byɔ́ tɔ́gbó tɔn. Grand-père, serais-tu en train d'écrire une histoire pour moi ? Tɔ́ ce sín tɔ́, hwenuxó lěhunkɔtɔn ɔ́, é sɔgbe bɔ nyɛ wlán ná wɛ a ɖe? Le grand-père cessa d'écrire, sourit et déclara à son petit-fils. Tɔ́ lěhunkɔtɔn é wá yi ɖó nǔwlán ɖě kɔn wɛ é ɖe ɔ́ te, bó ko nǔ bó kpan nukɔn vǐ ɔ́, bó wá ɖo ɖiɖɔ nú vǐ tɔn wɛ bó ɖɔ: C'est vrai que j'écris une histoire pour toi. Nǔgbó wɛ é sɔgbe mɔ̌ bɔ hwɛ wɛ un ɖo hwenuxó lěhunkɔtɔn wlán ná wɛ. Mais le plus important est le crayon que j'utilise. Ɖě wɛ ka nyí nǔ bó sɔgbe hú gǎn nǔ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́ wɛ nyí nǔwlánnú aminɔ ɖě zán wɛ un ɖe ɔ́. Je veux que tu sois comme lui quand tu seras grand. Un ba bónú afɔɖiɖe towe, nukúnnúmɔjɛnǔmɛ towe, wiwa towe bǐ xwí ní sixú cí éyɛ́ ɖɔhun hwenu e a nǎ wá su nǔgbó bó húzú mɛxó ɔ́. Le gamin regarda le crayon et dit : Mais il est pareil à tous les autres crayons. Nyaví kpɛví lěhunkɔtɔn nyi kɔ kpɔ́n nǔwlánnú aminɔ lěhunkɔtɔn bó ɖɔ: Nǔtɛ́ wɛ ka gbɔnvo ɖo nǔwlánnú aminɔ ɖě lɛ́ɛ kpódó élɔ́ ɖě zán wɛ a ka ɖe ɔ́ kpó sín tɛ́ntin? Non, tout dépend de la façon dont tu regardes les choses, mon petit. Tɔ́ tɔn sín tɔ́ wá ɖo gbe yí n'i wɛ bó ɖɔ: Nǔgbó wɛ a ɖɔ mɛ, lo ɔ́, nukún ɖě a zě sɔ́ mɔ nǔ ɔ́ ná wɛ nyí nǔ ɖě nyí nǔ bó xɔ kwɛ́ hú gǎn nǔ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́. Il y a en ce crayon cinq qualités que tu peux copier. Si tu parviens à les garder, tu vivras en paix. Nǔwlánnú aminɔ élɔ́ ɖě a mɔ ɖo alɔ ce mɛ ɔ́, é ɖó titomɛ donu vovo atɔ́ɔ́n bó nyí nǔ bó xɔ kwɛ́, bɔ a kpé wú bó sixú hɛn yě wú ɔ́, a nǎ wá zé byɔ́ cicɛ mɛ ɖo hwenu ɖě a nǎ wá húzú mɛxó ɔ́, bɔ ɖagbe ná nyí towe. Première qualité. Nukɔntɔn ɔ́, é wɛ nyí élɔ́ ɔ́. Tu peux faire de grandes choses, mais tu ne dois jamais oublier qu'il existe une main de grande lumière qui guide tes pas. A sixú kpé wú bó dó nǔ ɖaxó sin, a sixú ɖe yɛ ɖaxó ɖaxó ɖě xɔ kwɛ́ hú gǎn nǔ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, é ná sixú sɔgbe kpowun bɔ a nǎ mɔ nukúnnú jɛ jí ɖɔ ɛɛn, alɔ ɖé wɛ ka hɛn émí, bɔ émí dó kpé wú bó dó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ sin, bó ná tunwun alɔ ɔ́ sín tɛnmɛ n'i, bɔ é nyí alɔ wězízánɔ ɖé, bɔ é wɛ klɔ́n ɖɔ nǔ ɖě émí ná bló lɛ́ɛ bǐ xwí nú émí. Cette main, nous l'appelons Dieu. Bɔ alɔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖě ka ɖo wěziza sín alɔ ɔ́ nyí wɛ ɔ́, é wɛ nyí Mawu. Tu dois toujours agir selon sa volonté. Bɔ a nǎ mɔ nukúnnú jɛ jí kpowun ɖo afɔɖiɖe émítɔn, linlin émítɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí, nǔ ɖě ná nyí nǔ bɔ émí ná wa lɛ́ɛ bǐ ɖó ná gosín jlǒ tɔn mɛ. Deuxième qualité. Akpáxwé wegɔ́ ɖě nyí nǔnywɛ́ dodó hlɔ̌nhlɔ́n kpódó nǔwlánú mɔ̌hunkɔtɔn sí ɔ́ ɖíe. De temps à autre, tu dois cesser d'écrire et utiliser par moments le taille-crayon pour le tailler. Hwetɔnnu ná wá wá, bɔ nǔwínwlán ɖě kɔn wɛ a ɖe ɔ́, a nǎ wá ɖó te lo, bó ná wá yi ba nǔkpánú ɖěvo, bó zé bɔ dó nǔwlánú aminɔ lěhunkɔtɔn wú, mlá sixú blá wɔn tɔn dó, bónú ní sixú lɛ́ vɔ́ nyɔ́ ɖɛkpɛ gɔ́ ná. Le crayon souffre un peu, mais à la fin, il est mieux aiguisé. Ganxixo mɔ̌hunkɔtɔn mɛ ɔ́, nǔwlánú aminɔ lěhunkɔtɔn ɔ́, é nɔ se wǔvɛ́ titewungbe, ɖó hwenu ɖé è wǎ zé nǔkpánú bó ɖo tagba dó ná n'i wɛ ɔ́ nɔ se wǔvɛ́ tɔn. Gan tɔn ka wá xo ɖo vivɔnu ɔ́, é klɔ́n nyí nǔ mlɔ́ nyɔ́ ɖɛkpɛ titewungbe mlɔ́ jínjɔ́n ayǐ. Troisième qualité. Akpáxwé atɔngɔ́ hlɔ̌nhlɔ́n ɖě ɖó ɔ́ ɖíe. Le crayon te permet toujours d'utiliser une gomme pour effacer tes erreurs qui ne sont pas des fautes. Nǔwlánú aminɔ lěhunkɔtɔn ɔ́, xomɛnyínyɔ́ tɔn kpé gǎn sɔ mɔ̌ káká, bɔ é nɔ wá zé nǔsúnsúnnú ɖěvo jó dó nú mɛ, bónú hwetɔnnu nǔ ɖě ayi mɛtɔn fɛ́ sín jí, bɔ è wǎ bló vlavo, abǐ ayi mɛtɔn wa yɛ nú mɛ bɔ è wǎ bló, bɔ é má nyí dandan mɛ nǔ ɖě è gɔn ma tunwun ɔ́, è nɔ tunwun ganjí fɛ có ayi kɔn nɔ wá fɛ́ sín hwetɔnnu. Nǔsúnsúnnú mɔ̌hunkɔtɔn nɔ dó alɔ mɛ bɔ è nɔ wá bló dó. Quatrième qualité. Akpáxwé ɛnɛgɔ́ ɖě nyí nǔnywɛ́ dodó nǔwlánú aminɔ élɔ́ tɔn ɔ́. Ce qui compte vraiment dans le crayon, ce n'est pas le bois ou la forme extérieure, mais le graphite qui se trouve à l'intérieur. Nǔ e nǔ bó xɔ kwɛ́ titewungbe ɖo nǔwlánú aminɔ élɔ́ sín akpáxwé ɔ́, é wɛ nyí okpo abǐ agbaza ɖě ɖó ɖo kɔ́xota dě ɔ́ ǎ; lo ɔ́, nyɛ̌ví aminɔ ɖě ɖo xo tɔn mɛ dɔ̌n ɔ́, é wɛ nyí nǔ ɖě xɔ kwɛ́ titewungbe ɔ́. Alors, quoi qu'il t'arrivera dans la vie, souviens-toi de qui tu es. Énɛ́ ɔ́ sín yɛkan mɛ ɔ́, hwɛ nyi gbehwan wɛ è ɖe, hwɛ ɖɔ xó ná wɛ è ɖe. Nǔ ɖěbǔ ɖě ná wá nyí gbɛdánmlá wá gbo we ɖo ayǐhɔ́ngbɛ élɔ́ mɛ fí ɔ́, mɔ nukún tɛ́nkpɔ́n bónú ayi towe ní nɔ nɔ nǔ ɖě a ko nyí sín bǐbɛ́mɛ ɔ́ jí. Cinquième qualité. Hlɔ̌nhlɔ́n atɔ́ɔ́ngɔ́ ɔ́, é wɛ nyí élɔ́. Poser la partie taillée et aiguisée d'un crayon contre un papier, il laisse toujours une marque. Akpáxwé mɔ̌hunkɔtɔn ɖě ko dó tagba ná hwetɔnnu, bó ka wá bló dó bɔ é wá nyí nǔ bó xwíɖí bó nyɔ́ hwankpɛ ɔ́, zě dó wěma kpo ɖokpó jí, é ná jó wuntun ɖé dó dandandandandan. De même, sache que tout ce que tu feras dans la vie laissera des traces et efforce-toi d'être conscient de tous tes actes. Mɔ̌ wɛ akpáxwé ɖokpó ɔ́ ɖo ɖiɖe xlɛ́ we ɖɔ nǔ ɖěbǔ ɖě ná nyí afɔ ba ná ɖe ɖo gbɛ mɛ fí, ɖagbe wa a ɖe a, nyladó wa wɛ a ɖe a, mɛ hu wɛ a ɖe a, mɛhwlɛ́ngán wɛ a ɖe a, vǐ ya wɛ a ɖe a, nǔ ko wɛ a ɖe a, mɔ nukúnnú jɛ jí ɖɔ bǐ xwíí wɛ ɖó wuntun dandandandandan, bɔ hwetɔnnu ɔ́, flíjɛ́ tɔn ɔ́, é ná wá cí te dandan. Hǔn nǔ ɖěbǔ ɖě a jǎ bló ɔ́, ayi towe ní ɖo te bónú a ní tunwun nǔ e dó sin gbé a ja ɔ́. Parole de Satchè. Sacɛ é wɛ nǔɖɔɖ'ayǐtɔ́ ɖě ɖo wɛn dó sɛ́ dó mi wɛ ɔ́. Le plus grand souci des parents, c'est d'éveiller la conscience de leurs enfants. Ɖě nyí hudó ɖaxó tɔ́gbó mǐtɔn lɛ́ɛ tɔn, tɔ́ mǐtɔn, nɔ mǐtɔn lɛ́ɛ tɔn wɛ nyí ɖɔ yě ní sixú dó alɔ vǐ yětɔn lɛ́ɛ bónú ayi yětɔn ní sixú hun. Mais il est toujours difficile de trouver les mots justes pour aider quelqu'un qui veut comprendre. É kɔn nɔ wá vɛ́ wǔ hwe gěgé nu bɔ è nǎ mɔ xógbe ɖě ná sixú sɔgbe xá bɔ è nǎ dó alɔ mɛ e kpɔ́n sɛ́ dó wɛ è ɖe ɔ́ bɔ é ná ɖó nukúnnú mɔ jɛ nú mɛ linlin ɖě ɖó wɛ è ɖe ɖó mɛ mɔ̌hunkɔtɔn wú ɔ́ tɔn. C'est pour cela la vie même s'accroche aux symboles pour s'étudier, pour se faire étudier. Énɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ gbɛ élɔ́ ɖě mɛ mǐ ɖe ɔ́ ɖésú ɔ́, é nɔ wá yi jínjɔ́n yɛgó ɖé lɛ́ɛ jí, mlá sixú kplɔ́n nǔ mɛ, mlá sixú ɖe nǔ ɖě é ɖésúnɔ nyí ɔ́ zé sɔ́ xlɛ́. Mais tout le monde ou chacun est libre de voir ces symboles à travers son niveau de conscience. Mɔ̌ wɛ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí, abǐ ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ nukúnnúmɔjɛnǔmɛ yědɛɛ tɔn kpó jlǒ kokojijɛ sín hlɔ̌nhlɔ́n ɖě è ɖǒ ɔ́ kpó ɔ́, yɛgó ɖě hwɛ mɔ ntɛ́ ɖɔ nú we wɛ ka ɖe, hwi wɛ ná lin tamɛ kpɔ́n bó zé hwɛ tɔn ɔ́ sín mɛ. Les yeux que tu as aujourd'hui te permettent de voir ce qui est devant toi par rapport à son niveau d'évolution. Nukún ɖě ɖo ta towe égbé ná dó alɔ we bɔ nǔ e mɔ sɛ́ dó wɛ a ɖe ɔ́, étɛ́ ɖɔ wɛ é ka ɖe? Ɛɛn, nukɔnyiyi ɖě tɛ́ wɛ ka kpo ɖo te n'i? Hwi wɛ ná mɔ nukúnnú jɛ jí bó ɖɔ kpanta nukúnnúmɔjɛnǔmɛ hwɛ tɔn. La grandeur de tes oreilles te permettre d'entendre ce qui est dit dans la mesure du possible selon ton niveau de conscience. Ɖiɖě tó towe kló bó dó agba gbɔn abǐ é hwe gbɔn ɔ́ ná sixú dó alɔ we bɔ xó e se wɛ a ɖe ɔ́, étɛ́ se wɛ a ɖe? Xó ɖokpó ɖě ɖɔ ɔ́ nɛ́, lo ɔ́, ntɛ́ se gɔ́ ná wɛ hwɛ ka ɖe? A nǎ ɖó nukúnnúmɔjɛnǔmɛ énɛ́ ɔ́ tɔn bó se sɔ́ yi tɛn tɔn mɛ. Toi qui m'écoutes, Hwɛ mɛ ɖě ɖo tó ɖó mì wɛ ɔ́, voici ce que je vais te dire. Étɛ́ wɛ un ka ɖó bó ja ɖiɖɔ nú hwɛ gbé? La vie n'est qu'une succession de mensonges ou de vérités. Mɔ nukúnnú jɛ jí kpowun ɖɔ gbɛ élɔ́ ɔ́, é cí ɖiɖě è nɔ yi azɔ̌ mɛ mlɔ́ dín sɔ́ yi xɔ ɖě ɔ́ mɛ, bɔ ɖě bɔ dó ɖě wú ɔ́, mɔ̌ wɛ é jínjɔ́n adingban jí gbɔn, bɔ adingban ɖě nɔ ɖo ɖě bɔ dó ɖě wú wɛ ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe. Abǐ nǔgbó sín akpáxwé bɔ nǔgbó ɔ́ ɖě nɔ ɖo ɖě jí jɛ wɛ ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe gbɔn ɔ́ nɛ́. Tant que tu n'arriveras pas à atteindre ta conscience supérieure, tu vas toujours crier de joie ce que tu as pour aujourd'hui en tant que mensonge ou vérité. Hweɖěbǔnu ɖě a ma ko kpé bɔ nǔnywɛ́ towe ko kló bó dó agba bó ka ko jínjɔ́n ayǐ sɔ mɔ̌ bó lí dǒ ɖésú ɖésú ǎ, nǔ e mɔ wɛ a ɖe égbé a nǎ lɛ́n ɖo nǔɖiɖi sín akpáxwé, nǔgbó sín akpáxwé abǐ adingban sín akpáxwé ɖɔ é jɛ́n nɛ́ ɖɔ ɖě mì tunwun ɔ́ jɛ́n ka tíin ɖo ganxixo énɛ́ ɔ́ mɛ. C'est ça même le caractère jeu de la vie. Ɖěe nyí wlɛnwín dodó hɔn yi bɛ gbɛ élɔ́ tɔn ɖokpó nɛ́, ɖěe ɖɔ ayihúndídá sín gbɛ wɛ mǐ ɖe ɔ́, akpáxwé tɔn ɖokpó nɛ́. Au commencement, Dieu était seul et seul, personne ne vivait avec lui. Ɖo bǐbɛ́ mɛ ɔ́, gbɛ lěhunkɔtɔn ɔ́, Mawu mavɔ mavɔ ɔ́, é ɖokpónɔ géé wɛ tíin bó ɖo tɛn tɔn mɛ. Et il s'ennuyait. Bɔ hwenu e é ɖo fínɛ́, é kpɔ́n dě ɔ́ nɔ mɔ mɛɖé ǎ, é kpɔ́n nukɔn nɔ mɔ mɛɖé ǎ, é wá kanbyɔ́ ɖɔ bɔ nɛ̌ émí ka ná sixú bló gbɔn a jí, ɖó é mɔ alɔgɔ́númɛtɔ́, mɛ e ka ná ɖó alisá xá ɖě ǎ. Mais il faut maintenant créer un jeu pour pouvoir peut-être se distraire. Má sixú dó ayihúndídá ɖé sin, má sixú ji vǐ ɖi ayihúndídá ɖé ɖɔhun, má ná mɔ tɛn bɔ hwe tɔn nu ɔ́, nǎ nɔ wá da ayihún xá bɔ má ná ɖe ayi ɖ'ayǐ. C'est pour cela il s'est éclaté pour créer ce que vous voyez, ce que vous ne voyez pas. Fínɛ́ wɛ hlɔ̌nhlɔ́n ɖě ɖó wá kpé gǎn káká ɖe bɔ é ɖésúnɔ yǎyá bó wú, é gbá nú éɖée, bɔ mi wá mɔ ayihúndídá, nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ e mɔ wɛ mi ɖe égbé lɛ́ɛ bǐ xwíí wá tíin ɖe ɔ́ nɛ́. Et comme ça, certains vont perdre en train de peut-être s'ouvrir, d'autres vont gagner en train de vivre la joie, et encore d'autres pour rester tranquille et étudier les deux cas. Mɔ̌ wɛ mi ná wá mɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sín yɛkanmɛ ɔ́, mi ná wá mɔ mɛ ɖě ná ɖo vasúdo yí wɛ. Mɛ ɖě klán wá ɖo jǐ yí wɛ alɔkpa ɖé ɖó nukúnnú-mɔjɛnǔmɛ éyɛ́ tɔn sín akpáxwé. Mɛ ɖě klán wá ɖe mlá mɔ ɖɔ sɛ́núnywɛ́ ɖě ka wá jínjɔ́n gbɛ élɔ́ jí akpáxwé we lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, bó ná ɖo xwíí, bó ɖo akpáxwé we lɛ́ɛ bǐ xwíí kpɔ́n ɔ́, mlá sixú mɔ tɛn, bó dó nyí éɖée ná. Étudier les trois cas permet à quelqu'un de peut-être enrichir sa sagesse. Ényí mɛɖé wá kpé wú ɖó nukúnnú-mɔjɛ titomɛ atɔn mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ jí ɔ́, nǔnywɛ́ dodó ɖě è ylɔ́ ɖɔ sɛ́núnywɛ́ dodó lě ɔ́ ná wá jínjɔ́n éyɛ́ jí nǔgbó bɔ jǐ yí ná klán wá nyí étɔn. C'est le comportement du grand-père ici dans le texte. Ní mǐ zé ovǐ lěhunkɔtɔn sín tɔ́ sín tɔ́ dagbó tɔn élɔ́ ɔ́, walɔ ɖě éyɛ́ zán ɔ́ ɖokpó nɛ́. Il a étudié beaucoup de choses dans ce monde. É ko ɖó nǔkplɔ́n gěgé, nǔ ɖě è ylɔ́ ɖɔ nǔkpínkplɔ́n dó ba nǔ ɔ́, é ko ɖó nǔnywɛ́ gěgé ɖo akpá mɔ̌hunkɔtɔn xwé. Mais il a compris que ce qu'il est, il faudrait qu'il laisse pour ses progénitures. É wá ɖo nukúnnú-mɔjɛ jí wɛ ɖɔ nǔ ɖě émí nyí ɖo nǔnywɛ́ sín agbasa, nǔnywɛ́ sín xwé lěhunkɔtɔn, émí ní sixú jó dó nú ovǐ émítɔn sín vǐ lɛ́ɛ cóbó ka sixú wá sɛ tɛn. Vos soucis, les parents qui m'écoutent. Ɖěe wá nyí hudó midɛɛ lɛ́ɛ tɔn, tamɛ linkpɔ́n mitɔn, mi mɛ nyí tɔ́ kpó nɔ kpó ɖě ka ɖo tó jí din bó ɖo tó ɖó mì wɛ lɛ́ɛ. Vous avez toujours voulu que vos enfants soient mieux et mieux évolués que vous. Mi nɔ ɖo biba wɛ hwe lɛ́ɛ bǐ nu dandan ɖo dlɔ̌kúkú mitɔn lɛ́ɛ mɛ wɛ ɖɔ vǐ mitɔn lɛ́ɛ nǔɖé wú mi ma kpé bó bló ǎ, yědɛɛ ní sixú wá bló dandan. Cela ne dépend même pas de vous. Énɛ́ ɔ́, é nyí jlǒ mi ɖésúnɔ tɔn mɛ wɛ é nɔ gosín ǎ. C'est la vie même qui est comme ça. Gbɛ ɔ́ ɖésú sín tito mɛ wɛ ko cí mɔ̌. Elle s'occupe de son évolution elle-même. Gbɛ ɔ́ ɖésú ɖě ɖo gbɛ nyí wɛ ɔ́, é ɖésú wɛ nɔ ɖo zědága é ɖésúnɔ tɔn ɔ́ sín jinukún lɛ́ɛ dó wɛ bónú nukɔn yi ɔ́ ɖě ní ɖo ɖě jí jɛ wɛ. Elle ne peut connaître cette évolution si chacun de vous évoluait entre-temps. É ka sixú kpé bɔ nukɔn yi mɔ̌hunkɔtɔn ɖě ɖésú ko nyí ɔ́ sixú kpé wú bɔ é ná byɔ́ cicɛ mɛ. Hwenu ɖě mi mɛ e ka nyí gbɛtɔ́ nǔvíɖogbɛ alɔkpa ɖé alɔkpa ɖé lɛ́ɛ ma nukɔn yi ɖó wɛ ǎ, cicɛ nukɔn yi ɖě ɖésúnɔ tɔn nyí ɔ́ sixú byɔ́ cicɛ mɛ kpɔ́n gbeɖé ǎ. Et lorsque ceux qui sont devant aujourd'hui évoluent, ils font un effort pour entraîner les gens qui le suivent. Énɛ́ ɔ́ sín akpáxwé wɛ mɛ e ɖo nukɔn égbé lɛ́ɛ din, hwenu e yě ɖo kanván wɛ bó ɖo nukɔn yi gɔ́ ná wɛ ɔ́, mɛ e ɖo gǔdo yětɔn lɛ́ɛ yě nɔ tɛ́nkpɔ́n mlɔ́ ɖo alɔ dlɛ́n dó yě wɛ ɖɔ mi wá mǐ, mi wá mǐ, mlɔ́ ɖo yě zé ɖó azinkpo ɖé lɛ́ɛ jí wɛ. Alors, comme ce grand-père, la vie a laissé tellement d'histoires pour vous qui m'écoutez. Ɖiɖe tɔ́gbó lěhunkɔtɔn ka ɖo bǐbló gbɔn wɛ ɔ́, mɔ̌ wɛ gbɛ ɔ́, é dó hwenuxó bó zé hwenuxó gěgé zé sɔ́ ɖ'ayǐ nú mi mɛ e ɖo tó ɖó mì wɛ din lɛ́ɛ ɔ́ nɛ́. Maintenant, il faut votre curiosité pour appréhender ces histoires. Nǔnywɛ́ mitɔn, akɔ́nkpinkpan mitɔn, glǎglá mitɔn, dǒ ba nǔ sín jlǒ ɖě mi ɖó ɔ́ wɛ ná sixú wá kplá mi káká bɔ mi ná wá jínjɔ́n nǔnywɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn sín azinkpo jí. Posez-vous des questions par rapport aux histoires laissées et elles vont se révéler à vous. Mi kan xó byɔ́ miɖée lɛ́ɛ, mi kan xó ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mi kan xó byɔ́ miɖée lɛ́ɛ kpanta nǔ e ka nyí hwenuxó bɔ è ko zé sɔ́ nyi ayǐ nú mi lɛ́ɛ jí, bɔ hwenuxó mɔ̌hunkɔtɔn nǔnywɛ́ dodó ɖě ka nyí yɛ bó jínjɔ́n gbɛ élɔ́ jí ɔ́ ɖésú ná wá zé éɖée sɔ́ xlɛ́ mi. Grand-père, est-ce que tu serais en train d'écrire une histoire pour moi ? O tɔ́ ce, tɔ́gbó ce, nǔnywɛ́ dodó hwenuxó nyɛ wlán ná wɛ a ka ɖe a? É ka ná sixú sɔgbe wɛ a nǎ wlán nǔ lěhunkɔtɔn ɖě nú mì ǎ cé? Alors voici la question que moi je me pose. Mi wá kpɔ́n kanbyɔ́ ɖě nyɛ wá ɖo zǐzé kpanta nyɛɖée wɛ ɔ́. Oh, la divine vie, est-ce que tu m'as laissé des histoires à apprendre ? Gbɛ mavɔ mavɔ ɖě nyí gbɛ dǒná tɔn élɔ́ ɔ́, a jǒ nǔnywɛ́ dó nú mì bɔ nǎ sixú wá zé a? Et comme le grand-père, la vie sourit et me regarde. Ɖiɖě tɔ́gbó élɔ́ ka wá ɖe afɔ tɔn gbɔn kpó nǔkíko kpó ɔ́, gbɛ ɔ́ wá ɖo gbe yí nú mì wɛ bó ɖo nǔ ko wɛ bó ɖo kpínkpɔ́n mì sɛ́ dó wɛ. Oui, je t'ai laissé tellement d'histoires et le plus important, c'est ta façon de voir ces histoires. Gbɛ wá ɖo gbe yí nú mì wɛ nǔgbó ɖɔ un jó hwenuxó gěgé dó nú we, bɔ ɖě ka nyí nǔ bó xɔ kwɛ́ hú gǎn bǐ ɔ́ wɛ nyí nukún ɖě ɖo ta towe wú bɔ a nǎ sixú zé sɔ́ kpɔ́n hwenuxó lěhunkɔtɔn lɛ́ɛ ɖě un jó dó ná nú we ɔ́. Waouh, au-delà des histoires se trouvent des choses les plus importantes encore. Mǐ ka wá ɖo nukúnnú mɔ jɛ jí wɛ ɖɔ ní mǐ wá jó hwenuxó lɛ́ɛ dó ɔ́, nǔnywɛ́ dodó dǒná ɖěvo lɛ́ɛ ɖe bó lɛ́ kló bó dó agba hú gǎn énɛ́ lɛ́ɛ. Ça veut dire qu'aujourd'hui, même si nous ouvrons notre Bible, il faudrait que nous regardons au-delà des histoires. Ɖexlɛ́ tɔn ɔ́, abǐ tínmɛ tɔn wá ɖiɖɔ wɛ ɖɔ ní mǐ tɛ́ wá hun yɛhwewéma mǐtɔn lɛ́ɛ égbé, ɖo agɔ̌n ɖěbǔ ɖě jí mǐ ɖe, nǔ ɖěbǔ ɖě mǐ nɔ ɖi nǔ ná, nǔ e nyí wěma dodó bɔ mǐ kplɔ́n dó tamɛ lɛ́ɛ, mǐ ní sixú kpɔ́n nǔnywɛ́ dodó ɖě ka fɔn taga énɛ́ lɛ́ɛ, nǔ ɖě mǐ nɔ xa lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ní kpɔ́n nǔ e ka lɛ́ nukɔn nú yě bó nyí nǔnywɛ́ ɔ́. Autrement dit, les connaissances de la vie sont inscrites dans les livres saints. Nǔ e nyí nǔnywɛ́ dodó gbɛ lěhunkɔtɔn tɔn ɖě mɛ mǐ ɖe élɔ́ bǐ xwí wɛ ɖo wěma mímɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí mɛ. Mais au-delà de ce qui est écrit se trouve quelque chose qui est plus important. Ní mǐ ka wá jó nǔ ɖě è zě nǔwlánkwín aminɔ wɛ a, abǐ alɔkpa ɖěbǔ tɔn bó zé sɔ́ wlán ná énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, nǔnywɛ́ ɖěvo lɛ́ vɔ́ ɖo fínɛ́ bó lɛ́ kló hú gǎn éɖée lɛ́ɛ. Mon frère, ma sœur, Nɔví ce súnnu, nɔví ce nyɔ̌nu, tu peux ne pas m'aimer, Nǔgbó wɛ xó e ɖɔ un ɖe lɛ́ɛ sixú zɔ́n bɔ wǎn gbɛ́ ná nyí towe ɖo akpá ce xwé. Mais accroche-toi un peu à ce que je dis. Lo ɔ́, nǔ e ka ɖo tito sín nu ce mɛ wɛ lɛ́ɛ zé ayi towe ɖ'é jí kpɛɖé. Regarde au-delà de ce que tu as l'habitude de voir. Bó tɛ́nkpɔ́n bónú ayi towe ní fɛ́ sɔ́ nǔ ɖě a ko nyí sɔ, ɖě a ko nɔ mɔ nukúnnú jɛ nǔ mɛ gbɔn ɔ́, énɛ́ ní nɔ akpá ɖokpó xwé ní a kpɔ́n xó e ɖɔ un ɖe égbé din lɛ́ɛ. Car si tu ne veux pas regarder au-delà, tu verras toujours de la même façon. Et là, tu n'évolues pas, alors que la vie évolue. Ényí ɖɔ a ma ba vlavo bɔ nukúnnúmɔ jɛ nǔ mɛ towe abǐ nǔmimɔ towe ná fɔn taga hú gǎn ɖě a ɖe gbɔn sɔ ɔ́ ǎ, a nǎ lɛ́n ɖɔ ɖě mì ko ɖe ɔ́ ko nyɔ́ bó ná cí fínɛ́ tɛgbɛ. Alors que le plus important, c'est de voir au-delà de ce qu'on a l'habitude de voir. Ɖě wɛ ka nyí nǔ bó xɔ kwɛ́ hú nǔ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́ wɛ nyí ɖɔ è ní sixú kpɔ́n nǔ ɖě mɔ wɛ nukún ka ɖe ɖo nukɔn mɛtɔn fínɛ́, è ní kpɔ́n nǔ e ka ɖo gǔdo tɔn dɔ̌n ɔ́ sɛ́ dó. Comme l'enfant, il a vu le grand-père en train d'écrire une histoire, mais ce qui est important pour le grand-père était le crayon et non même l'histoire. Ɖe xlɛ́ vǐ lěhunkɔtɔn tɔn ɔ́, éyɛ́ mɔ ɖɔ tɔ́gbó émítɔn ɔ́, é zé nǔwlánnú aminɔ lěhunkɔtɔn bó ɖo nǔ ɖe ná wɛ kpowun. Ɖo tɔ́gbó ɔ́ sín linlin mɛ ɔ́, nǔwlánnú mɔ̌hunkɔtɔn wɛ ka xɔ kwɛ́ hú gǎn xó ɖě vǐ ɔ́ tɛ́ kanbyɔ́ ɔ́ lɔ. Parce que l'univers doit fonctionner à travers les symboles. Ɖó gbɛ lěhunkɔtɔn ɔ́ sín nukɔn yiyi zědága tɔn ɖó ná gbɔn yɛgó lɛ́ɛ sín tɛ́ntin. Et comme l'enfant ne pouvait pas voir tout de suite, il a vu le crayon autrement comme les autres crayons. Ɖiɖée vǐ lěhunkɔtɔn nukúnnúmɔjɛnǔmɛ tɔn ma wó kló bó dó agba sɔ mɔ̌ bɔ é ná mɔ nukúnnú jɛ nǔ e sín wɛn dó n'i wɛ ɖe ɔ́ tlóló mɛ ǎ, nǔ ɖokpó ɖě éyɛ́ mɔ ɔ́ wɛ nyí nǔwlánnú aminɔ élɔ́ ɔ́. Mais le grand-père doit l'aider à comprendre le crayon autrement. Tɔ́gbó lěhunkɔtɔn ka ɖó ná dó alɔ ɛ bɔ é ná mɔ nukúnnú jɛ nǔwlánnú aminɔ élɔ́ ɔ́ hlɔ̌nhlɔ́n ɖě é ɖó ɔ́. Toutes les fois, les mardis, je vous aide à voir cette vie autrement ou même mieux voir que moi. Ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe tɛgbɛ abǐ tɛnígbe tɛgbɛ lɛ́ɛ nɔ dó alɔ mi bɔ nukúnnúmɔjɛnǔmɛ ɖě ná nyí mitɔn gɔ́ ná kpanta gbɛ élɔ́ ɔ́ sín tito mɛ lɛ́ɛ. Mais qu'est-ce que vous apprenez véritablement à travers ce que je dis ? Étɛ́ wɛ mi ko nɔ kpé bó nɔ yí ɖi nǔnywɛ́ ɖɔhun ɖo nǔ ɖě nɔ ɖɔ lɛ́ɛ sín yɛkan mɛ? Parce que mon souci, c'est que vous grandissiez et que vous voyiez mieux afin de vivre en paix. Ɖě nyí xovɛ́ bó ɖo nyɛ sin wɛ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ mi ní sixú ɖó susu ɖo gbigbɔ mɛ, bónú fífá ní sixú wá jínjɔ́n gbɛzán mitɔn lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó mɛ. Changez de position et comme ça vous allez voir des choses que vous avez toujours laissées de côté. Mi tɛ́nkpɔ́n bó húzú aja kpɛɖé kpanta fí ɖé mi jínjɔ́n din égbé bó kpanta mi bó ɖo kpínkpɔ́n wɛ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ nukúnnúmɔjɛnǔmɛ ɖěvo ná nyí émítɔn hú gǎn fí e mi kpan nukɔn din tlóló din ɔ́. Le crayon que j'utilise a cinq qualités. Nǔwlánnú aminɔ élɔ́ ɖě ɖo alɔ ce mɛ ɔ́, titomɛ hlɔ̌nhlɔ́n donu vovo atɔ́ɔ́n wɛ ɖo así tɔn. Mais ces qualités sont comme les cinq doigts de ma main. Mi ná mɔ nukúnnú jɛ jí kpowun ɖɔ hlɔ̌nhlɔ́n atɔ́ɔ́n ɖě sín xó ɖɔ wɛ è ɖe lɛ́ɛ ɔ́, ɖe xlɛ́ yětɔn ɖokpó ɔ́, mǐ hɛn ɔ́ mǐ ná zé bó jlɛ́ dó alɔví mǐtɔn atɔ́ɔ́n lɛ́ɛ wú. La première qualité, c'est mon pouce. Hlɔ̌nhlɔ́n atɔngɔ́ ɔ́ wɛ nyí alɔví asú élɔ́ ɔ́ ɖě ɖo mǐ sí ɔ́. Il est pour moi mon Dieu. Énɛ́ ɔ́ wɛ nyí Mawu nyɛ tɔn ɔ́. Et quoi que je fais, je dois toujours penser que c'est la justice, la volonté de Dieu qui doit compter. Bɔ nǔ ɖěbǔ ɖě bló wɛ un ɖe ɖo gbɛzán ce mɛ, linlin ɖěbǔ ɖo wǐwá nú mì wɛ ɔ́, nǎ tunwun kpowun bɔ ayi ce ná nɔ jí ɖɔ Linlin Mawu mavɔ mavɔ tɔn wɛ ná nyí ɖě ná wá xɔ kwɛ́ hú gǎn bǐ xwí ɔ́. Ce Dieu qui se soucie toujours de mon bien-être. Mawu mɔ̌hunkɔtɔn ɖě fɔ́n tɛgbɛ bó ɖo zědága nyɛtɔn ɔ́ sín kan xo wɛ bó ɖo énɛ́ ɔ́ sín linlin mɛ tɛgbɛ ɔ́. Qui crée la pluie pour que je sème et trouver à manger. Ɖě nɔ fɔ́n mlɔ́ sɛ́ jǐ dó bónú má sixú kpé bó dó jinukún bó mɔ nǔɖuɖu bó ɖu ɔ́. Regardez comment il fait. Mi kpɔ́n tito mɛ ɖě jí é nɔ jínjɔ́n lɛ́ɛ. Avant d'envoyer la pluie, il doit créer une saison sèche. Cónú jǐ sín hwenu ná wá wá, Aklúnɔ tó ɖó hwɛ̌ titewungbe bɔ zozo nɔ tín hwɛ̌. Et pendant cette saison sèche, il faudrait que les chasseurs chassent un peu les animaux. Bɔ hwe mɔ̌hunkɔtɔn nu énɛ́ ɖě nyí ɖo hwenu akúɖíɖó tɔn ɖɔ wɛ ɔ́, mɛ e ka nyí mɛ bó nɔ nya gbě tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ, yě ná sixú byɔ́ gběhan mɛ, bó ná fun ahwan kpɛɖé bó mɔ nǔɖuɖu yětɔn lɛ́ɛ. Pour tuer un peu les animaux. Bó ná sixú mɔ tɛn bó hu kanlin lɛ́ɛ kpɛɖé hwɛ̌. Sinon, pendant la saison pluvieuse, lorsque les semences vont commencer par grandir, les animaux risquent trop de les détruire. Ɖó étɛ́wútu nɛ́? Hwenu e jǐ sín hwenu ná wá wá bɔ nǎ wá ja nǔ dó gbé bó jɛ jinukún ce lɛ́ɛ dó jí nǔgbó ɔ́, kanlin lɛ́ɛ ná wá sukpɔ́ dín bó wá tɔ́n ɖo gle lɛ́ɛ mɛ bó hɛn nǔ gblé. Alors, pour l'équilibre de l'écosystème, Dieu a veillé déjà à ce que les semences poussent normalement. Bónú titomɛ lɛ́ɛ ná sixú dó gbě étɔn, Mawu mavɔ mavɔ hwɛjijɔnɔ ɖě mǐ tunwun bɔ é ko nyí sín bǐbɛ́mɛ ɔ́, ná sixú jlɛ́ acelele tɔn nǔgbó ɔ́, é ko tunwun nǔ lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó sín tɛnmɛ, bó hwetɔ́nnu ɔ́, jinukún lɛ́ɛ ná sixú kpé wú bó cí te ganjí. Regardez pendant la saison sèche comment les feuilles sont sales au village. Les feuilles de tôle sont sales au village. Mi kpɔ́n hwenu ɖě nyí akú sín hwenu ɔ́, mi ɖésúnɔ mi kpɔ́n ɖě xɔ ɖě mǐ nɔ gbá lɛ́ɛ, aza lɛ́ɛ sín ta nɔ kwíji sɔ ɔ́. Mais les citernes sont au village, recueillent ces saletés à travers la première pluie ou les pluies. Mɔ̌ jɛ́n wɛ hwenu ɖě è kwíji sɔ mɔ̌ énɛ́ ɔ́, jǐ nukɔntɔn ɖě kɔn nɔ wá ja lo, dotɔ ɖaxó ɖě mǐ kɔn nɔ kun alɔkpa ɖé mɔ̌hunkɔtɔn bɔ jǐ sín sin lɛ́ɛ wɛ nɔ ná mǐ sin bɔ mǐ ka ná sixú nu ɔ́, sin mɔ̌hunkɔtɔn nɔ tó za xɔ lɛ́ɛ bǐ xwí, aza lɛ́ɛ bǐ xwí sín ta hwɛ̌ bó nɔ kɔn sɔ́ nyi fínɛ́ bɔ è nɔ kwíji sɔ mɔ̌. Mais pourtant, pour aller boire, on boit seulement allègrement. Nǔ cí gbɔn mɔ̌, có nú kɔ ka xú mɛ hwetɔ́nnu ɔ́, è nɔ wún sin kpowun bó nɔ nu wɛ. Mais on ne tombe même pas malade parce qu'il est là encore à veiller sur nous à travers nos leucocytes, à travers nos globules blancs. Sin mɔ̌hunkɔtɔn è nɔ wún mlɔ́ nu, kpódó jǐkwíkwí ɖě e ko za sín xɔ lɛ́ɛ sín ta kpó, có énɛ́ ɔ́ kɔn nɔ dó azɔn mɛ gbeɖé ǎ, ɖó Mawu ɔ́ ɖésú ko lɛ́ vɔ́ tunwun ɖɔ hwenu mɔ̌hunkɔtɔn wɛ sɔgbe mɔ̌ nǔgbó nǔgbó, bɔ ahwan ɖě e ka ná sixú fun ɖo azɔn sín akpáxwé ɖo lan mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, nǔvíɖogbɛ ɖo fínɛ́ bó nɔ fun ahwan lɛ́ɛ nɔ fɔ́n bǐ cí te. Je vais vous étonner. Nǎ ɖɔ xó ɖé vlavo bɔ é ná kpácá mi. Quoi que vous allez faire dans mosquée, dans église, dans vodunxwé, c'est Dieu qui vous sert. Vous ne pouvez pas le servir. Nǔ ɖěbǔ ɖě mi ná sixú wá bló, afɔɖiɖe ɖěbǔ ɖě mi ná bló ɖo hunkpá mɛ wɛ a, yɛhwexɔ mɛ wɛ a, nǔ ɖěbǔ ɖě mi nɔ ɖi nǔ ná ɖo agba ɖěbǔ sá, mi mɔ nukúnnú jɛ jí kpowun ɖɔ Mawu ɔ́ wɛ ɖo midɛɛ lɛ́ɛ sɛn wɛ. Midɛɛ kún sixú sɛn éyɛ́ kpɔ́n gbeɖé ó. Parce qu'il a un plan tellement grand pour vous protéger, pour faire tout avec vous. Ɖó é ɖó hlɔ̌nhlɔ́n ɖé bó ko zé titomɛ tɔn sɔ́ nyi te bɔ é kló bó dó agba sɔ mɔ̌ bɔ é jɛ́n ná sixú cyɔ́n alɔ dó mi jí, midɛɛ sixú kpé bó wa nǔ ɖě ɖó éyɛ́ wú ǎ. Étant donné la grandeur de son amour, Mi kpɔ́n énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí sín yɛkan mɛ bɔ wǎn yíyí tɔn ka lɛ́ wá kló bó dó agba sɔ mɔ̌, ɖěe hlɔ̌nhlɔ́n wǎn yíyí tɔn ɖe gbɔn ɔ́ sín afɔ wɛ é ko ɖe bó tó ɖ'ayǐ. Vous allez arriver un jour à véritablement adorer quand vous allez faire grandir cet amour qui est en vous. Gbe e gbe mi ná kpé wú bó ná wá nyí Mawu sɛntɔ́ ɖésú ɔ́, gbe mɔ̌hunkɔtɔn ɖě gbe mi ná wá ɖó nukúnnú jɛ nǔ mɛ káká bɔ wǎn yíyí dodó ɖě sín xó ɖɔ wɛ è ɖe énɛ́ ɔ́, mi ná wá tɛ́nkpɔ́n bó hú sin ná bɔ é ná wú ɖo mi mɛ bó cí te ɖésú lě ɔ́, hwetɔ́nnu wɛ é ná wá nyí. Quand vous allez réussir à faire ce jeu, Hwenu e mi ná kpé nǔgbó, bó ná wá dó jinukún wǎn yíyí tɔn énɛ́ bó hú sin ná nǔgbó bɔ é ka ná wá cí te káká wá jɛ abǎ mɔ̌hunkɔtɔn jí. Vous allez comprendre la force de cette phrase dite par le Seigneur Jésus-Christ. Mi ná wá mɔ nukúnnú jɛ xógbe xógó dodó lěhunkɔtɔn ɖě Jezu Klísu zé sɔ́ nyi atɛ mɛ hwetɔ́nnu ɔ́ wú. Que le plus fort parmi vous soit au service des plus faibles. É ɖɔ mɛ e nyí mɛ bó kló bó dó agba bó nyí nukɔntɔ́ ɖo mi mɛ ɔ́ ní sixú tɛ́nkpɔ́n bó húzú mɛsɛntɔ́ nú yɔkpɔ́vú kpɛví títí ɖě ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ, gbɛ̌dónánɔ lɛ́ɛ. Alors Dieu n'a pas besoin de votre adoration. Il se soucie tous les jours pour vous adorer, vous. Ɖexlɛ́ tɔn kpowun wɛ nyí ɖɔ Mawu mavɔ mavɔ ɔ́ ɖo te nú midɛɛ ná sɛn ǎ, éyɛ́ fɔ́n tɛgbɛ bó ɖo midɛɛ sɛn wɛ, bó ɖo ɖěe mi ná sixú bló gbɔn bɔ mi ná vo lɛ́ɛ bǐ xwí sín kan xo wɛ. Parabole de votre pouce au niveau de votre main. Ɖexlɛ́ tɔn ɖokpó é wɛ nyí alɔví dodó mɔ̌hunkɔtɔn ɖě ɖo alɔ mitɔn nu ɔ́. Deuxième qualité. Akpáxwé wegɔ́ ɖě ka wá nyí hlɔ̌nhlɔ́n élɔ́ ɔ́, é wɛ nyí ɖíe. De temps à autre, même si vous savez que Dieu est là pour vous, vous devez accepter subir un peu la loi de la nature. Ní mi tɛ tunwun ɖɔ Mawu ɔ́ ɖo fínɛ́ nú émí nǔgbó alɔkpa lɛ́ɛ ɖěbǔ jí ɔ́, ɖě ka nyí titomɛ ayǐhɔ́ngbɛ élɔ́ ayǐkúngban ɖě jí mǐ ɖe ɔ́ tɔn, mi ná yí gbe ná, bó jɛ akɔ xá, bó ná yí gbe ná dandan. C'est le fait d'être taillé par taille-crayon dans le test. É wɛ wá nyí akpáxwé ɖexlɛ́ ɖě è kɔn nɔ wá zé nǔkpánú bó nɔ dó tagba nú nǔwlánú aminɔ lěhunkɔtɔn ɔ́ ná mlɔ́ sixú kpa ɛ ɔ́. Parce que votre souffrance intérieure fait votre personnalité. Ɖó ɖě wá nyí yajiji gbigbɔmɛ tɔn mitɔn wɛ nɔ wá ɖe nǔ ɖě mi nyɔ́ ɖésú zé sɔ́ xlɛ́ ɖo agbangba ɖě. Quand vous êtes tagné par les problèmes de la vie. Hwenu e wǔvɛ́ gbɛmɛ fí tɔn lɛ́ɛ wá húzú nǔkpánú, bó dó tagba nú mi bɔ mi ɖo wǔvɛ́ tɔn se wɛ aɖisí amyɔ lɛ́ɛ, mi ná mɔ nukúnnú jɛ jí kpowun ɖɔ ɖiɖée è ɖo nǔkpánú lěhunkɔtɔn ɔ́ dó tagba ná gbɔn wɛ ɔ́, énɛ́. Vous deviendrez beaucoup aiguisé, donc épanoui. È dó tagba énɛ́ mi gúdo ɔ́, mi ná wá húzú nǔ xwíɖíxwíɖí ɖé bó nyɔ́ ɖɛkpɛ alɔkpa ɖé bɔ nukúnnú-mɔjɛnǔmɛ ná wá nyí mitɔn. Vous devez alors accepter d'être tagné par la vie. Sinon, vous ne pouvez pas évoluer, vous ne pouvez pas voir loin. Mi ɖó ná ɖó acɛ, mi ɖó ná tɛ́nkpɔ́n, é jló mi ɔ́, má jló mi ɔ́, má ná yí gbe ɖɔ gbɛmɛ fí sín wǔvɛ́ lɛ́ɛ ní wá nyí émítɔn dandan dandan, é má nyí mɔ̌ ǎ, susu ɖěbǔ ɖo mǐdɛɛ tɔn ná nyí wɛ kún gbeɖé ǎ. C'est le symbole de votre doigt qu'on appelle index. Akpá lěhunkɔtɔn xwé ɔ́ wɛ wá jínjɔ́n alɔví mitɔn wegɔ́ ɔ́ ɖě nyí nǔxlɛ́mɛ sín alɔví mitɔn, zo sín alɔví ɔ́. Sans être tagné, vous ne pouvez rien voir pour pouvoir montrer quoi que ce soit à quelqu'un. Hweɖěbǔnu ɖě è ma dó tagba nú mi bɔ wǔvɛ́ nyí mitɔn, adǎn gbo mi bɔ avǐ tíin, gbɛvosisa tɛnmɛ tɛnmɛ ɖě kɔn mi ɖe lɛ́ɛ, nǔxlɛ́mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ma jínjɔ́n mi jí ǎ, mi sixú kpé wú bó su ɖě gbeɖé ǎ. C'est le doigt de la lumière, donc de l'initiation. Alɔví énɛ́ ɔ́ wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ wěziza sín alɔví, alɔví awomimɔ tɔn ɖésú ɖě nɔ dó alɔ mɛ bɔ ayi mɛtɔn nɔ hun, bó nɔ byɔ́ wěziza mɛ ɔ́ nɛ́. Au temps de la Révolution, un nouveau collégien est bléi à cause de ce doigt, à cause de cette initiation. Mi ná kpɔ́nkpɔ́n d'é wú tɔn bó ná flín nǔ kpɛɖé ɖo hwenu gǎn mǐtɔn élɔ́ ɔ́ tɔn ɔ́ sín hwenu ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ alɔví lěhunkɔtɔn ɔ́ zɔ́n bɔ tagba wá tín nú mɛ mɔ̌hunkɔtɔn. Troisième qualité. Akpáxwé atɔngɔ́ ɖě ka wá ɖo hlɔ̌nhlɔ́n nyí wɛ ɔ́. Le crayon a une gomme. Mi ná mɔ nukúnnú jɛ jí ɖɔ nǔwlánú aminɔ élɔ́ é wá ɖó nǔ ɖě nɔ súnsún nǔ ɔ́. Parce que vous devez errer de gauche à droite. Ɖó étɛ́wútu wɛ gan ɔ́ ɖó ná wá xo bɔ fúflú ná nyí mitɔn? Mi xo sɔ́ yi alisí ɔ́, mi ná xo sɔ́ yi amyɔ. N'importe qui doit errer dans sa vie. Mɛ ɖěbǔ ɖé ɖo gbɛ élɔ́ mɛ fí ɔ́ ɖó ná bú ali kpɛɖé dandan hwɛ̌. Errer, c'est vivre dans ses ténèbres à soi. Nǔ e ylɔ́ ɖɔ ali búbú ɖě ɖɔ wɛ è ɖe bɔ è xo sɔ́ yi alisí amyɔ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ zǐnflú sín akpáxwé jɔhɔn ná wá cyɔ́n dó mɛ hwɛ̌. Qui que vous soyez, vous devez vivre d'abord dans l'obscurité. Mɛ ɖěbǔ ɖé mi nyí ɔ́, dandan mɛ ɔ́, zǐnflú ɖó ná cyɔ́n mi jí hwɛ̌. Même dans la Bible, il est dit que Dieu même a vécu l'obscurité avant de voir la lumière. Mi zé yɛhwewéma ɖésú ɔ́, è ɖe xlɛ́ ganjí ɖɔ Mawu ɔ́ tó gosín zǐnflú ɔ́ mɛ wɛ wá gosín cóbó wá tɔ́n ɖo wěziza mɛ. C'est la période d'errance. É wɛ nyí akpáxwé fúflú tɔn. Mais la nature s'est tellement organisée pour vous donner une gomme afin d'effacer les erreurs qui ne s'étaient pas des fautes. Bɔ gbɛ lěhunkɔtɔn ɔ́, é ka zé titomɛ tɔn zé sɔ́ jínjɔ́n ayǐ káká bó wá zé nǔsúnsún ɖé nú mi, bɔ mi hɛn ɔ́, gan tɔn mɛ ɔ́, nǔ wa gbɔ énɛ́ lɛ́ɛ mi hɛn ɔ́, mi ná dɔn gbɔn yě jí, ɖó é nyí nǔ bɔ mi gɔn ma tunwun ǎ. Allégresse, c'est ce que vous appelez la repentance. Énɛ́ ɔ́ wɛ mi nɔ wá ylɔ́ ɖɔ hwɛsɔ́kɛmɛ hwetɔnnu. Parce que vous avez fait des erreurs, mais aujourd'hui vous avez pris conscience et vous refusez le péché. Ɖó mi ɖe afɔ ɖé lɛ́ɛ gbɔ hwetɔnnu bɔ mi wá mɔ nukúnnú jɛ jí ɖɔ afɔ ɖe gbɔ wɛ é nyí. Hǔn mi wá zé gbeta bó ɖɔ: Ɛɛn, un yí gbe nǔgbó ɖɔ un ɖe afɔ tɔn gbɔ, un ka sɔ́ ná bló ɖě ǎ. Là, vous êtes en contact avec le majeur. Mi ná mɔ nukúnnú jɛ jí kpowun ɖɔ ganxixo énɛ́ mɛ alɔví gbɛɖiga jí wɛ mi wá jínjɔ́n. Lorsque vous arrivez à vous lever sur vos talons, vous allez voir les choses autrement. Hweɖěbǔnu ɖě mi ná kpé nǔgbó bó ná wá cí te ɖo ganxixo tɔn mɛ ɔ́, mi ná kpé bó mɔ nukúnnú jɛ nǔ lɛ́ɛ mɛ gɔ́ ná. Et comme ça, vous allez éviter vos erreurs et évoluer. Énɛ́ ná dó alɔ mi, bɔ wagbɔ mitɔn lɛ́ɛ mi ná dó gǔdo yě bó ɖó nukɔn yi. Prendre conscience de ses erreurs et évoluer est le symbole du majeur. Mi ná mɔ nukúnnú jɛ jí kpowun ɖɔ è mɔ nukúnnú jɛ nǔ mɛ, bó zé gbeta ɖɔ nukɔn yi kɛ́ɖɛ́ wɛ nyí ce ɔ́, ɖe xlɛ́ alɔví gbɛɖiga mɔ̌hunkɔtɔn ɖě ɖo jɔhɔn sín alɔví nyi wɛ ɔ́ tɔn wɛ nyí. La quatrième qualité. Bɔ akpáxwé ɛnɛgɔ́ ɖě ka wá ɖo hlɔ̌nhlɔ́n nyí wɛ nú nǔwlánkwín aminɔ élɔ́ ɔ́. C'est surpasser la forme extérieure. Nǔ e ka nyí nǔ bɔ nukún ɖo mimɔ ɖo kɔ́xota dě wɛ agbaza kɔ́xota dě tɔn ɔ́, è ní sixú ɖó susu bó hú gǎn éyɛ́. Car cette chose est une illusion. Ɖó énɛ́ ɔ́, vasúdó kpowun sín nǔ wɛ nyí, xɛblɛ́ kpowun wɛ nyí. Il a 50 000 carrés construits. Mi ná mɔ nukúnnú jɛ jí ganjí ɖɔ ɛɛn vlavo, è nɔ wá ɖɔ hweɖélɛ́nu dɔkun wɛ é ɖó bɔ é sukpɔ́ sɔ mɔ̌, ayǐkúngban tɔn sukpɔ́. Il a tellement de maisons, il a tellement de femmes, il a tellement de comptes bancaires. Asi sukpɔ́ gbɔn aɖisí amyɔ nú éyɛ́ gbɔn fí bǐ. Mon frère, ce n'est pas ce qui est important. Mɔ nukúnnú jɛ jí kpowun ɖɔ nǔ ɖě nyí nǔ bó xɔ kwɛ́ ɔ́ nɛ́ ǎ. Comme ici, le plus important n'est pas le bois qui entoure la mine de crayon. Nǔ e nyí nǔ bó ɖo tají ɖo fí ɖi ɖě e ɖo ɖiɖɔ gbɔn ɔ́ wɛ nyí kpo ɖě lɛ́ lɛ̌ dó nyɛ̌ví aminɔ ɖě ɖo nǔwlánkwín aminɔ élɔ́ ɔ́ sín xomɛ ɔ́ gbeɖé é wɛ ǎ. Regardez l'épaisseur de ce bois qui entoure le graphiste du crayon. Mi kpɔ́n kpo mɔ̌hunkɔtɔn ɖě ka wá lɛ́ lɛ̌ dó nǔwlánnú nyɛ̌ví aminɔ ɖě nɔ nɔ nǔ ɔ́ sín xomɛ ɔ́. Il est 5, 6, 7, 10 fois la mine. É kló bó dó agba, bó kló hú gǎn ɖě ɔ́, azɔn mɔ̌kpán. Et c'est lui qu'on voit même, on ne voit même pas ce qu'il travaille. Bɔ éyɛ́ kɛ́ɖɛ́ jɛ́n è tɛ ko nɔ mɔ sɛ́ dó, mɛ e ɖo nǔ ɔ́ ɖésú wlán wɛ lɔ ɔ́, è tɛ ko nɔ mɔ éyɛ́ sɛ́ dó ɖokpó nukún lɛ́ɛ kpó ǎ. Mais le moment venu, c'est lui qui encombre, on le taille pour le jeter. Bon, on en taille pour se séparer afin de mieux voir ce qu'il travaille. Gan tɔn ka wá xo ɔ́, okpo mɔ̌hunkɔtɔn wɛ nɔ jɛ kpikpa sɔ́ nyi gbě jí, mlá mɔ tɛn bó kpé wú bó mɔ nukún jɛ nǔ e ɖo nǔ wlán wɛ ɖésú wú. Le plus important pour vous, ce n'est pas le milieu qui vous entoure. Nǔ ɖě nyí nǔ bó ɖo tají ɔ́, é wɛ nyí agɔ̌n ɖě jí mi ɖe ɔ́ ǎ. Mais c'est vous-même qui êtes conscient de qui vous êtes. Mi ɖésúnɔ ɖésú ɖě ka wá jínjɔ́n agɔ̌n énɛ́ jí ɔ́, nǔ ɖě mi nyí ɔ́, é wɛ nyí nǔ ɖě xɔ kwɛ́ bó ɖo tají ɔ́. Si c'est le milieu avec la masse, alors les troupeaux de moutons seraient les maîtres de la forêt. Ényí ɖɔ vlavo agɔ̌n e jí mi ɖe ɔ́, mi ná kpɔ́n nǔ e jijɔ sɛ́ dó wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná mɔ nukúnnú jɛ jí ɖɔ vlavo kanlin lɛ́ɛ ná lɛ́ wá ɖu axɔ́sú ɖo zungbo lɛ́ɛ mɛ. Regardez comment les troupeaux de moutons, surtout ceux qui sont des grands éleveurs, comment ils élèvent. Les moutons sont tellement nombreux, mais ils ne sont pas aussi importants. Mi kpɔ́n ganjí ɖɔ kanlin lɛ́ɛ, yě nɔ wá sukpɔ́ titewungbe ɖo kanlinnyitɔ́ sín alɔ mɛ lo ɔ́, ée kanlin énɛ́ lɛ́ɛ kɔn nɔ nyí nǔmlɔ́ ɖo tají ǎ. Mais regardez le lion ou le tigre, il est pratiquement solitaire, mais regardez son importance dans la forêt. Mi kpɔ́n kinnikínní vlavo, abǐ kanlin ɖě kpɔ́n sɛ́ dó mǐ ɖe énɛ́ lɛ́ɛ, yědɛɛ lɛ́ɛ nɔ sukpɔ́ dín ɖé nɛ́, lo ɔ́, yě kɔn nɔ nyí nǔmlɔ́ xɔ kwɛ́ ɖo zungbo sín tɛ́ntin titewungbe. C'est comme ça l'iroko, il n'est pas partout, il est à des endroits bien définis de la vie. Ɖexlɛ́ tɔn ɖokpó ɔ́ wɛ nyí azagun lǒko. É nɔ nyí nǔ bɔ è nɔ mɔ bɔ é nɔ to cɛɖɛɖɛ kpɔ́n gbeɖé ǎ, ɖokpó ɖé wɛ mi ná wá mɔ vlavo, toka toka ɖo zungbo ɖé lɛ́ɛ sín tɛ́ntin, agɔ̌n ɖé lɛ́ɛ jí. Donc le plus important, c'est toi. Tu dois tout faire pour créer ta rareté. Hǔn nǔ e nyí nǔ bó xɔ kwɛ́ hú gǎn nǔ bǐ ɔ́ hwɛ wɛ. Mɔ nukúnnú jɛ jí ɖɔ nǔnywɛ́ dodó ɖě mì lɛ́ɛ nyí, ɖě ɖó vo ɖě mì nyí ɔ́, émí ɖó ná ɖe xlɛ́. Tu dois retrouver ta place rare et t'imposer dans ce milieu vital. Ɖě wɛ ka nyí hlɔ̌nhlɔ́n towe bó nyí hlɔ̌nhlɔ́n towe bɔ mɛ ɖěbǔ nɔ ma sixú kpé nǔ xá we ɖ'é jí gbeɖé gbeɖé kpɔ́n ǎ, é wɛ a nǎ ba bó ɖe tɔ́n, mlá sixú ɖe mɛ ɖě ayǐ ɔ́ zé sɔ́ xlɛ́. C'est là la force de l'annulaire. É wɛ wá nyí hlɔ̌nhlɔ́n alɔví mǐtɔn ɖě mǐ nɔ ylɔ́ sin sín alɔví ɔ́ tɔn. Parce que c'est important pour toi d'être rare dans ce monde. Ɖó é sɔgbe bó xɔ kwɛ́ sɔ mɔ̌ ɖɔ a nǐ tɛ́nkpɔ́n bó ɖe mɛ ɖě a nyǐ bó nyí nǔ ɖě dó vo ɖě a nyǐ ɔ́, a nǐ ɖe hlɔ̌nhlɔ́n tɔn zé sɔ́ xlɛ́. Imaginez un bandit qui est rejeté par toute sa famille. Lorsque la famille reçoit une bande de bandits capable de les embêter, on prend téléphone pour appeler son bandit. Mi kpɔ́n axánsúnxótɔ́ lěhunkɔtɔn kpódó walɔ tɔn lɛ́ɛ kpó bɔ hwɛndo tɔn lɛ́ɛ bǐ xwí gbɛ́ wǎn n'i. Gbe e gbe hwɛndo mɔ̌hunkɔtɔn klán wá ɖo xwé gbe, bɔ axánsúnxótɔ́ lɛ́ɛ klán wá tɔ́n xwé mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, è nɔ ɖó hudó tɔn azɔn ɖokpó ɖɔ fítɛ́ vǐ mitɔn lě ɔ́ ka ɖe, ɖó è mɔ ɖɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wɛ ɖésúnɔ nyí, è nǎ ɖó hudó towe. Malgré ses caprices, il est important dans une dimension donnée. Mi kpɔ́n ɖě e nyí nǔ gblégblé gbɔn sɔ mɔ̌ ɔ́, gan tɔn ka xo wɛ è nǎ ɖó hudó tɔn ɖo yǐyá mɛ kpó wezun kpó. Misérable que tu sois, mon frère, tu as ta place dans ce monde, dans cette société. Gbɛ̌dónánɔ ɖěbǔ ɖě a nyí ɔ́, nɔví ce hwɛ mɛ ɖě ɖo tó ɖó mì wɛ ɔ́, mɔ nukúnnú jɛ jí ɖɔ tɛn mitɔn mɛ nyí nǔ bó xɔ kwɛ́, mi ɖó tɛnmɛ ɖé titewungbe ɖo azɔ̌xwé ɖě mi ɖe, xwé ɖě gbe mi ɖe, tɛnmɛ mi ɖe ɔ́, agɔ̌n e jí mi ɖe, hwɛndo ɖě mɛ mi ɖe ɔ́, émí nyí nǔ bó xɔ kwɛ́ titewungbe bó nyí nǔ tají ɖé ɖo titomɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sín yɛkan mɛ. Et toi qui maîtrises déjà ta place, apprends à respecter la place de l'autre, quoi qu'il soit. Hwɛ mɛ e ka kpé wú bó ka tunwun tɛnmɛ e a ɖe ɔ́, tɛ́nkpɔ́n bó lɛ́ vɔ́ yí kplɔ́n ɖě ná sixú dó alɔ we bɔ a nǎ ɖó sísí nú mɛ ɖě ɔ́ sín tɛnmɛ ɖě ka ɖo akpá towe ɔ́. Car n'importe comment, lorsqu'il sera en contact avec un papier, il va laisser sa trace à lui. Ɖó ɖěbǔ ɖě a nǎ nyí gbɔn ɔ́, mɔ nukúnnú jɛ jí kpowun ɖɔ hwenu e a nǎ wá jɛ akɔ xá wěma ɖé ɖiɖě nyɛ̌ví aminɔ élɔ́ ɔ́ gbɔn ɔ́, é jɛ akɔ xá wěma ɖěbǔ wɛ ná jó wuntun tɔn dó gbɔn, mɔ̌ wɛ hwi lɔmɔ̌ a ɖe gbɔn ɔ́ nɛ́. Alors la vie viendra, la vie sera mûre pour n'importe qui qui arrive à maîtriser ces cinq qualités. Hǔn gbɛ ɔ́ ná wá húzú gbɛɖuɖéjí nú mɛ ɖěbǔ ɖě ná kpé wú mlá wá ɖó nukúnnúmɔjɛnúmɛ hlɔ̌nhlɔ́n atɔ́ɔ́n énɛ́ lɛ́ɛ tɔn ɔ́. Toutes les fois que vous allez voir un crayon, rappelez-vous de cette histoire. Hweɖěbǔnu ɖě a nǎ mɔ nǔwlánkwín aminɔ ɖó kpó nukún towe kpó ɔ́, hwenuxó lěhunkɔtɔn ɔ́, ayi towe ní fɛ́ sɔ́ bónú a nǐ sixú yí nǔkplɔ́nmɛ sín mɛ. Où chacun de vous n'a qu'à aller chercher un crayon et l'observer tout le temps, et le mettre au niveau de son chevet et l'observer tout le temps. Abǐ ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mi tɛ́nkpɔ́n bó byɔ́ axi mɛ, abǐ xwé kpá mitɔn lɛ́ɛ bó yi kan nǔwlánúkwín aminɔ élɔ́ lɛ́ɛ byɔ́, bó ná nɔ kpɔ́n ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe, bó ná kpɔ́n hlɔ̌nhlɔ́n ɖě é ɖó ɔ́, bó ná zé mi, é jló mɛɖé ná zé sɔ́ zín ɖó ɖa tɔn mɛ, bɔ é ná jɛ akɔ xá ɛ, bɔ é ná nɔ kpɔ́n mlá nyi nǔkplɔ́nmɛ lɛ́ɛ sín mɛ. Et vous verrez ce que cela pourrait faire de moi, ça va changer votre vision et ça va vous donner la joie que vous cherchez si tant. Bɔ mi ná wá kpɔ́n nǔnywɛ́ ɖě ná wá nyí dɔkun bó ná wá jɛ mi jí gbɔn sɛ́núnywɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn sín ali jí ɔ́, é ná húzú gbɛzán mitɔn lɛ́ɛ ɖó ɖagbe jí. Mon âme bénit Sacɛ. Wǎn yíyí ɖě un ɖó ɔ́, é dó alɔ ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ bó kɔn nyi mi jí, dandan mɛ, bɔ Sacɛ́ sín acɛ ɔ́ lɔmɔ̌ é flí dó ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ jí. É ná cɛ nú mi, mɛ̌si, bɔ mǐ ná lɛ́ vɔ́ gbe ɔ́ bó dó mi, ɖó dandan mɛ mǐ ɖó ná ba nǔ dó bó ná tunwun nǔ. Mǐ ka mɔ ɖɔ ényí mǐ tɛ́nkpɔ́n bó zé fadú ɖé wá fí jɛ́n wɛ ɔ́, nǔnywɛ́ gěgé nɔ ɖ'é mɛ, gěgé nɔ ɖ'é mɛ bɔ mǐ nɔ ko tunwun ɖ'ayǐ bó ko nɔ dó gǔdo, bɔ wlǐ ɖ'é mɛ nɔ lɛ́ wá ba jǒnɔ mǐ bɔ ayi mǐtɔn nɔ lɛ́ vɔ́ yi jí. Gěgé ka ɖe bɔ ma ba nǔ dó mǐtɔn nɔ sín nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bɔ mǐ nɔ si kpé bǐ wú bó nɔ tunwun ǎ, bɔ mǐ nɔ mɔ bó nɔ sɛ́ dó. Mǐ ná lɛ́ vɔ́ gbe tɔn bó dó nú mi. Un mɔ ɖɔ fadú zǎnzǎn din tɔn mi hɛn xó tají wá tawun bɔ nyɛ sɔ́ nǔnywɛ́ we ɖ'é mɛ. É wɛ nyí gbɛmɛ fí ɔ́, adǎn ɖěbǔ ná ɖo gbigbo we wɛ wá jɛ hwe ɖěbǔ nu ɔ́, ma kpɔ́n adǎn e ɖo gbigbo we wɛ ó. Gbɛtɔ́ a nyǐ é ɔ́, énɛ́ wɛ a nǎ flín. Mɔ ɖɔ a si flín nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, a nǎ ɖó ɖuɖéjí ɖo adǎn mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ sí. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, gbɛ e mɛ a wǎ é ɔ́, nǔ e wa a ɖe é bǐ ɔ́, ma vɛ́ sín ɖɔ mì bló mitɔn ɔ́, bó mlɔ́ ali bo yi kpowun ɔ́, é fó dó fínɛ́ ɔ́, éeǒ, nǔ e bló a ɖe é ɔ́, é ná ɖó wuntun ɖ'ayǐ, bɔ mɛ ɖěvo e ná wá é ná mɔ. Énɛ́ wú ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ mì ja nǔ ɖěbǔ bló gbé ɖo gbɛ mítɔn mɛ fí ɔ́, dandan mɛ ɔ́, mì ná flín sɔ e jǎwe é. Mǐ dó gbe tɔn nú mi bɔ ná yi Trouveur gɔ́n, bó ná é ɖésú ɔ́ dandan mɛ ná mɔ nǔɖé dó nǔ bó ná ɖɔ, bó ka ná ɖó xó ɖé ná lɛ́ vɔ́ kanbyɔ́ mɛ̌si. Xó ɖé ka sɔ́ fínɛ́ bɔ è nǎ ɖɔ káká, ɖiɖɔtɔ́ lɛ́ɛ ko ɖɔ, mɛ̌si ko ɖɔ bó ɖɔ tají ɔ́, nǔnywɛ́ dodó bɔ gbɛ ɔ́ jínjɔ́n jí nɛ́. Ní mǐ ka sixú kpé bó hɛn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, mǐ ná nɔ gbɛ fífá mɛ. Mɛ̌si ɖo nǔ xa wɛ ɔ́, kanflán, kanbyɔ́ ɖé wá ayixa ce mɛ. Sacɛ́ ɖo kpínkplɔ́n mǐ wɛ ɖɔ mǐ ma sɔ́ nǔ ɖěbǔ ɖé mǐ ná bló gbɛ fí ɔ́, mǐ tunwun ɖɔ é ɖó akpajlɛ́ bɔ gǎn xó ɔ́ è nǎ kanbyɔ́ mǐ. Mǐ ko ná mɔ hweɖénu kanflán hwɛndo mɛ mǐ ɖe bɔ mǐ nɔ ɖó wa nǔ ɖé lɛ́ɛ gbɔ, bó nɔ yi zán nǔ ɖé lɛ́ɛ bɔ è nɔ ɖɔ agɔnjɛ, agɔnjɛ nɔ kú agɔ kú a. Agɔnjɛ ma kú agɔ kú ɔ́, é ka sɔ́ azɔ̌ wa fínɛ́ din a ɖe. Sacɛ́ nǔkplɔ́n mǐ bɔ wa nǔ gbɔ bɔ gǎn xóxó ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ná zé, bɔ mǐ ka ɖo aziza lílɛ́ bɔ agɔnjɛ nɔ kú agɔ kú a. Hwetɛ́nu mɔ̌ wɛ nǔ mɔ̌kɔtɔn é ná sixú wa azɔ̌ ɖo gbɛzán mǐtɔn mɛ ɖó? Kabǐ kú wɛ mǐ ná kú bɔ nǔ e Sacɛ́ kplɔ́n mǐ ná jɛ gbɛzán mǐtɔn mɛ? É wɛ un tunwun má kanbyɔ́ mɛ̌si. Merci. Je crois que Sanchez a répondu à cette question par le port de gomme. Un mɔ nukúnnú jɛ jí ganjí ɖɔ xó kanbyɔ́ mɔ̌kɔtɔn Sacɛ́ ɖésú ko yí gbe ná, ényí mǐ wá zé akpáxwé nǔsúnsúnnú sín wuntun ɔ́ tɔn. Il dit, tu peux faire une erreur, mais ce n'est pas une faute, tu peux la corriger. É ɖɔ a hɛn ɔ́, hwenu ɔ́ ná wá bɔ a nǎ ɖe afɔ gbɔ, énɛ́ ko nyí wa sɔ́ nyi do nǔ ma tunwun ɖěbǔ ǎ. Hǔn hwe tɔn nu wá, a hɛn ɔ́, a nǎ lɛ́ wá bló dó fɛɛ. C'est le secret de Agonje. Akpáxwé ɖe xlɛ́ ɖě sín xó ɖɔ wɛ mǐ ɖe bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ agɔnjɛ ɔ́, ɖe xlɛ́ tɔn nɛ́. J'ai fait une erreur, je viens de prendre conscience que j'ai fait une erreur. Je prends un secret pour que l'erreur ne m'embête pas tout de suite, mais je prends l'engagement de ne plus faire ce secret. Vlavo nǔɖé wɛ sí mì, ayi ce wɛ fɛ́ sín nǔɖé jí, bɔ un ka wá mɔ nukúnnú jɛ jí ɖɔ a, wa gbɔ ɖé wɛ un ɖe sɔ́ nyi do bɔ un ka ɖó ná bló mɔ̌ ǎ, bɔ gan tɔn xo bɔ ayi ce fɛ́ sɔ́. É xlɛ́ ɖɔ un hɛn ɔ́ nǎ wá cí te gbɔn wlɛnwín mɔ̌hunkɔtɔn sín akpáxwé, bó sú nǔ dó akpá énɛ́ ɔ́ xwé hwɛ̌ dandan dandan, nǔ e afɔ énɛ́ ɖě un ɖe sɔ́ nyi do ɔ́, nǎ tó sú nǔ dó hwɛ̌ ɖ'é nu. Même si je dois payer la dette que je viens d'en avoir. Étɛ́ nyí ɖɔ nǔ e un wa gbɔ ɔ́, gan tɔn ná wá xo bɔ nǎ wá sú axɔ́ tɔn ɔ́, un ka ná tó sú nǔ dó nú ganxixo tɔn mɛ hwɛ̌. Le plus important n'est pas payer une dette, mais chercher à ne plus créer ce trou qui constitue la dette pour moi. Ɖě nyí nǔ bó nyí ɖo tají ɔ́ wɛ nyí ɖɔ ɛɛn, un jló ná sú nǔ ɖě un wa sín axɔ́ ǎ, énɛ́ ɔ́ ɖɔ wɛ è ɖe ǎ. Lo ɔ́, hwenu e a ka yi towe ka wá fɛ́ sɔ́ amɔ ɖɔ nǔ wa gbɔ ɔ́, nɛ̌ ka ná bló gbɔn bó ma sɔ́ lɛ́ bló ɖě ǎ? Nǔ e nyí nǔ bó xɔ kwɛ́ ɔ́ nɛ́. C'est ça la gomme que vous disposez, vous, vous qui m'écoutez. Énɛ́ ɔ́ wɛ nyí nǔsúnsúnnú ɖě ɖo alɔ mitɔn mɛ, mi mɛ ɖo tó ɖó mi wɛ lɛ́ɛ tɔn. Cherchez à semer les semences de maintenant et oubliez d'abord ce que vous avez créé dans le passé. Mi tɛ́nkpɔ́n bónú hwenu e mi ɖo xó élɔ́ se wɛ din ɔ́, jinukún ɖagbe dídó sín xovɛ́ ní jɛ mi sin jí. Ɖě mi ko dó sin wá yi lɛ́ɛ, mi ma sɔ́ lin yědɛɛ lɛ́ɛ kpɔ́n ó, ɖó wuntun yědɛɛ tɔn ko ɖo te, bɔ mi ná wá ɖɔ énɛ́ ɔ́ tɔn. Le présent est le plus grand cadeau que vous avez. Le passé, le futur ne vous appartiennent pas. Hwenu e mɔ wɛ è ɖe din tlóló din ɖo ganxixo élɔ́ mɛ jɔhɔn e ɖo nyinyi wɛ ɔ́ xɔ kwɛ́ hú gǎn ɖě kpo lɛ́ɛ bǐ xwí. Ɖě ko wá yi abǐ ɖě ɖo nukɔn mɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́ ɖě nyí midɛɛ lɛ́ɛ tɔn ǎ. É wá ji nǔɖé ɔ́, mi ná wá mɔ wɛ. Qu'est-ce que vous allez semer aujourd'hui à partir de ce message ? Étɛ́ wɛ mi ka ná sixú zé ɖó do mɛ din ɖi jinukún ɖɔhun bó dó égbé din ɖě mi ɖo xó élɔ́ se wɛ ɔ́? Xó ɖaxó ɔ́ nɛ́. Moi, j'ai compris que je sème tous les jours l'amour, la joie, les bénédictions et le sacrifice pour autrui. Nyɛ ɔ́, nyɛ mɔ nukúnnú jɛ jí ɖɔ ayǐhɔ́n tɛgbɛ lɛ́ɛ, wǎnyíyí, jinukún ɖagbe, dǒná zědága, é sín jinukún kɛ́ɖɛ́ dó sɔ́ nyi do mɛ wɛ nyɛ ko nɔ ɖe, kpanta nɔví ce lɛ́ɛ. Et je vais vous dire que j'en suis tellement fier. Bɔ énɛ́ ɔ́ ko nɔ ná mì awǎjijɛ gbɔn ká mɛ go mɛ, nukɔn kpó gǔdo kpó bǐ. É ná cɛ nú mi, merci, tata Lawrence. Nyɛ ka ɖó xó ɖé bó ná ɖɔ ǎ. Mɛ̌si ko ɖɔ xó ɔ́ bǐ bɔ tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ ná tunwun ɖɔ jí mɛ lé que nǔ ɖé ɖó dó ɖo gbɛmɛ fí ɔ́, é wɛ è nɔ ya. Nú è ma ka dó ǎ ɔ́, è dó ɖagbe ɔ́, è nɔ ya ɖagbe, è dó nyanya ɔ́, è nɔ ya nyanya. Mǐ ná tɛ́nkpɔ́n bɔ é ná nyí ɖɔ jí que ɖagbe ɔ́ wɛ ná nɔ myá nukún nú mǐ bɔ mǐ ná nɔ dó. Ɖó mǐ ɖu kpo ɔ́, mǐ ɖu ɔ́, mǐ ná ɖu kpo nú ée ɖo gǔdo mǐtɔn lɛ́ɛ ɖésú. É ka nyí nyanya wɛ mǐ dó ɔ́, bó ɖu kpo ɔ́, é ɖo gǔdo mǐtɔn lɛ́ɛ ɖésú ná mɔ ɖu. Bɔ mǐ ná tɛ́nkpɔ́n bɔ ɖagbe ɔ́ wɛ ná nɔ myá nukún bɔ mǐ ná nɔ wa. Lo ɔ́, mǐ ná tunwun ɖɔ jí que hwenu e nyí hwenu bɔ é nyí hwenu nú mǐ bó nyí mǐtɔn ɔ́, é wɛ nyí égbé. Ganxixo ɖě mɛ è ɖo mɛɖé mɔ ɖe wɛ ɔ́, ganxixo ɔ́ wɛ nyí mɛ tɔn. Nǔ a wa ɖ'ayǐ, nǔ e ɖo sɔ bɔ a ɖo nǎ wa wɛ ɔ́, a ko tunwun ǎ. Ɖěe Mawu zé ɖó así nú we ɔ́, é wɛ a nǎ wa. Ɖěe hwɛ ɖésú jló bɔ é nyí ɖagbe ɔ́, Mawu ka ná yí gbe tɔn nú we, bɔ a nǎ wa. Un dó kú nú mi. É nyɔ́, é ná cɛ nú mi bɔ mǐ lɛ́ vɔ́ gbe tɔn bó dó mi ɖésú bó ná yi fó Bienvenu gɔ́n. Tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ, é ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Mǐ ná zé wɛn ɖě ɖo fí lɛ́ɛ dó ayi mitɔn lɛ́ɛ mɛ kpɛɖé kpɛɖé, có nú é wá jló mɛɖé ɔ́, é ná dó alɔ kan mɛ bɔ mi ma ka mɔ nukúnnú jɛ ɖ'é mɛ ǎ, mi ná wá kanbyɔ́. Mǐ ná flín mi ɖɔ akpáxwé nukɔntɔn wɛ nyí wlɛnwín ɖě kɔn mǐ ɖe ɖo fí ɔ́, nǔnywɛ́ gěgé, nǔnywɛ́gbasá wɛ mǐ ɖe bó nɔ́ má ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe. Mɛ gěgé nɔ kanbyɔ́, gbɛtɔ́ kanbyɔ́ gěgé. Fítɛ́ mɛ̌si kplɔ́n e kplɔ́n nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖe? É nyí fí ɖé wɛ è nɔ kplɔ́n ɖe ǎ. A ɖo ɖiɖée ɖɔ gbɔn, Sácɛ́ ɖɔ gbɔn din ɔ́, gǎn xó nú we nǔgbó. Bɔ ayi towe jɛ hunhun jí bɔ hwi ɖésú ɖó jlǒ ɔ́, a byɔ́ gbɛ ɔ́ mɛ bó ɖidó ɔ́, gbɛ ɔ́ ɖésú ná to ɖě ná to xá we gbɔn, bɔ nǔnywɛ́ lɛ́ɛ klán jɛ así nú we, é ná to bǐ bó zé ɖó así nú we, bɔ gan tɔn xo a nǎ ɖe gbe, bó ná sixú jlá wɛn ɖagbe mɔ̌hunkɔtɔn. Hǔn ɖěe nyí azɔ̌mɛví kɛ́nnú kpó hunnu kpó Chandelier de la Paix tɔn lɛ́ɛ, fí e mǐ ɖe din ɔ́, gbɔjɛ́ mɛ wɛ é ɖe, bɔ mǐ ná zé ayi tɔn ɖ'é jí nǔgbó ɖɔ azɔ̌mɛ bíbɛ́ Chandelier de la Paix tɔn ɖě nyí gbigbɔmɛzɔ́watɔ́, mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ spiritualité, Fá sín akpáxwé wɛ a, nǔnywɛ́ gěgé, nǔnywɛ́gbasá kpowun mǐ ná ɖɔ, bɔ yě ko ɖo gbɔjɛ́ mɛ tɛnmɛ tɛnmɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, sun élɔ́ ɖě mɛ mǐ ɖe azǎn tɔn 16 ɔ́ gbe, 16 février, é wɛ azɔ̌mɛ mɔ̌hunkɔtɔn é ná bɛ́, bɔ ɖě ko ɖo xwé gbe tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ. Din ɔ́, titomɛ yɔ̌yɔ́ ɖěvo lɛ́ɛ ka lɛ́ vɔ́ wá jínjɔ́n ayǐ, bɔ mǐ ná zé ɖó tómɛ nɔví mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ nyí ɖɔ yě mɛ gěgé ɖo kan xo wɛ bó ɖɔ Fɔngbe sín nǔkplɔ́nmɛ lɛ́ɛ, émí lɛ́ kún se Zojagě sín gbe ó, émí kún se Flansé gbe, émí kún se yovó gbe ɖě ó. Lo ɔ́, nɛ̌ é ka ná sixú bló gbɔn, bó ná jɛ akɔ xá nǔkplɔ́nmɛ Fɔngbe mɛ tɔn énɛ́ a jí? Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí jínjɔ́n ayǐ xwe élɔ́ mɛ din. Bɔ mɛ gěgé ko wá dó nyǐkɔ yětɔn lɛ́ɛ wěma mɛ, mɛ e kpo ɖo gǔdo vlavo ɖo nǔkpínkplɔ́n Fɔngbe tɔn sín akpáxwé lɛ́ɛ, yě ná cí te bó sɛkpɔ́ mǐ ɖo Chandelier de la Paix. Agɔ̌n wegɔ́ ɔ́ jɛ́n wɛ nyí yɔkpɔ́vú mǐtɔn lɛ́ɛ ɖésú, ɖó nǔ e ɖɔ wɛ è ɖe ɔ́, jinukún wɛ nyí bɔ è nɔ zé ɖó do mɛ. Hǔn è nǎ sixú jɛ alɔ dó yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ jí azɔn ɖokpó bɔ vǐ lɛ́ɛ klán wá su, bó su dó sɛ́ nǔnywɛ́ mɛ, bó ma ná wá jɛ fúflú kpé jí ǎ. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sín yɛkanbɛ zɔ́n Chandelier de la Paix é zé nǔkplɔ́nmɛ yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ tɔn ɖésú jínjɔ́n ayǐ din azɔn ɖokpó, bɔ yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ sín akpáxwé, Afɔngbe sín akpáxwé, azɔ̌mɛví xóxó lɛ́ɛ bǐ xwí. Mɛ bǐ xwí ná wá kplé afɔ ɖo 16 février, bɛ́ sín gan 7 mɛ gbadanu, 19 heures, bɛ́ sín gan 7 mɛ gbadanu tɔn ɖo fínɛ́ bɔ mǐ ná bló rentrée spirituelle nú Chandelier de la Paix. Hǔn mɛ e ma ko se ǎ, yě ní cí te bó dó wɛn nú nɔví yětɔn. Mɛ e ɖo sise wɛ din lɛ́ɛ ní cí te bó dó wɛn nú nɔví yětɔn ɖě ma ko se lɛ́ɛ ǎ. Akpá wegɔ́ xwé ɔ́, sin ɖě mǐ ylɔ́ ɖɔ kangɛ́nu ɔ́, mǐ ko ná hlɔ̌nhlɔ́n tɔn gěgé ɖo fí, bɔ un ka lɛ́ wá yí nǔkplɔ́nmɛ ɖokpó din. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn é nɔ lɛ́ klán mɛ dó wěwé fɛɛ. Mɛ e nǔɖé nǔɖé ɖo tagba dó ná, yɛ̌vú ná ɖo tagba dó nú we wɛ ɔ́, a jɛ sin mɔ̌hunkɔtɔn nu jí ɔ́, a nǎ lɛ́ mɔ hwiɖée mɛ ganjí, bɔ ɖagbe ná lɛ́ vɔ́ nyí towe, wěziza ná jínjɔ́n jǐ towe. Hǔn tɛ́nkpɔ́n xomɛsin zɛ xwé wú, bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ tension, hun yi jǐ hun wá do, azɔn wínníwínní, tafɛ́nmɛ ɖě nyí jǎngo jǎn lanmɛ tɔn énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, sin énɛ́ a jɛ zǐnzán jí kpɛɖé kpɛɖé ɔ́, é nɔ tún kan nú mɛ sín wǔvɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ bǐ xwí sín tɛ́ntin. Go ɖokpó ɔ́, kpɔ́n 8 wɛ è ko nɔ sa. Lo ɔ́, wlɛnwín ɖokpó ɖe fínɛ́ bɔ è hɛn ɔ́, è nɔ mɔ mlɔ xɔ bɔ é nɔ kpɔ kwɛ́ hú gǎn kpɔ́n 8 mɔ̌hunkɔtɔn wɛ nyí ɖɔ è nɔ wá jɛ akɔ xá Chandelier de la Paix kpódó sin énɛ́ sín titomɛ kpó. Caki 10 wɛ è nɔ zé jó, bɔ a nǎ yí go ɖokpó ɖokpó 100. Mi ná mɔ ɖɔ kwɛ́ tɔn ɔ́, é kpɔ́n te tawun bó kpɔ hú gǎn kpɔ́n 8 ɖě sín xó ɖɔ wɛ mǐ ɖe ɔ́. Hǔn mǐ nɔ byɔ́ ɖɔ gěgé mɛ e ná sɛkpɔ́ mǐ lɛ́ɛ tɔn ɔ́, yě ní sixú zɔn titomɛ énɛ́ mɛ bó wá. Yě lɔmɔ̌ è nǎ ɖu le tɔn gěgé. To kplékplé bó kplɔ́n nǔ nukɔn nukɔntɔn xwe élɔ́ mɛ tɔn ɔ́, é ɖe ɖo sun ɖě, sun élɔ́ fó din ɔ́, sun e ná wá bɔ d'é wú, mǐ ylɔ́ ɖɔ mois de mars, 15, azǎn tɔn 15gɔ́ ɔ́ gbe. 14 mars. C'est un samedi, non? 14 mars, azǎn tɔn 14gɔ́ ɔ́ gbe. Nǔ mɔ̌kɔtɔn, Hall des Arts, Théâtre de Verdure, é wɛ ná nyí wiwa ɖe. Bɔ mi sɛkpɔ́ mǐ ɔ́, mi ná hɛn nǔkplɔ́nmɛ, bɔ nǔkplɔ́nmɛ tɛ́ wɛ ka nyí nukɔntɔn ɖě Jɔnzé sɔ́ jínjɔ́n ayǐ ɔ́? Ɖó xó wínníwínní wá sukpɔ́, ajɔ̌wiwa wá sukpɔ́, ɖó è se ɖɔ gbigbɔmɛzɔ́watɔ́ égbé lɛ́ɛ din ɔ́, yě wɛ ɖo kwɛ́ mɔ wɛ yě nyí, bɔ mɛ bǐ xwíí nɔ ba ná húzú gbigbɔmɛzɔ́watɔ́. Nǔ ɖě è ma mɔ do ná bǐ xwíí ɔ́, è nɔ zé ɖó ta ɖɔ é jɛ́n wɛ émí tunwun, bɔ nǔ ɖokpó ɖě è tunwun ɔ́ jɛ́n nyí ɖɔ è nǎ wlí azě ná gbɔn dě. Azě wlíwlí ɖě kan gbigbɔmɛzɔ́watɔ́ ǎ. Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ mɛ̌si lɛ́ɛ, nǔnywɛ́tɔ́ dodó lɛ́ɛ, yě wá kplé ta yětɔn. Mɛ̌si e sín gbe se mi ɖe, Adɔxɔ́ Bobos, mɛ e sín gbe se wɛ mi ɖe élɔ́ ɔ́, kpódó professeur David Aza, mɛ e se nyǐkɔ tɔn bó ka tunwun ɔ́ ko tunwun mɛ e xó ɖɔ wɛ è ɖe ɔ́. È nǎ wá kplé, bɔ tokplékplé mɔ̌hunkɔtɔn è nǎ kɛ nu dó nǔ e ka nyí azě. Kancícá, mi kɛnklɛ́n, kancícá ɖětɛ́ wɛ ka ɖo azě kpódó fá kpó sín tɛ́ntin? È nǎ wá gba jɛ mɛ nú mi, bó ná ɖe xlɛ́ mi, ɖó è nɔ mɔ ɖɔ mɛɖěbǔ zé akplɛ bó ɖo nyinyɛ bó ko nyí bokɔ́nɔ égbé ɔ́, hǔn azětɔ́ jɛ́n é lɔmɔ̌ ko nyí. Yě ɖó akɔjijɛ nǔgbó a? Ní yě ka ɖó akɔjijɛ ɔ́, nǔtɛ́ lɛ́ɛ kɔn nɔ dɔn yě cá? Wlɛnwín ɖětɛ́ lɛ́ɛ wɛ? Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, è nǎ mɔ tɛn bó gba jɛ mɛ mi gbe mɔ̌hunkɔtɔn gbe. É wɛ zɔ́n bɔ azǎn mɔ̌hunkɔtɔn è zé ɖó te, bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, Théâtre de Verdure wɛ è nǎ bló ɖe, ɖo Hall des Arts. Mi ná kɛnklɛ́n bɔ mɛ e ko sɔgbe xá din lɛ́ɛ ná cí te, bó sɛkpɔ́ mǐ, caki 5 wɛ. Mi kɛnklɛ́n, mɛ e kpé wú ɔ́ ná wá. È sa vo nú mɛ ɖěbǔ ǎ, mɛɖé ní ma tɛ́ xaji lɔ bó ɖɔ mi kɛnklɛ́n bó mɛ̌si mi mlá kpɔ́n mɛ a? Ɖó nǔ e ɖɔ wɛ è ɖe ɔ́, a tunwun ɔ́, a tunwun nú xwé towe, a tunwun nú vǐ towe, a tunwun nú asi towe, a tunwun nú hwɛndo towe, bɔ mi ná gán ɖo miɖée lɛ́ɛ sí. É nyɔ́ hú gǎn tafɛ́n mɛ è nǎ bɛ́ zun bó ɖo azě wɛ, azě wɛ, azě wɛ, ɖó a nǎ tunwun wlɛnwín gǒflɛ́mɛ ɖě kan zě kpódó fá kpó lɛ́ɛ ɔ́, a tunwun énɛ́ lɛ́ɛ bǐ, a ko gán ɖo hwiɖée sí. Bó ná zé ayi mitɔn ɖ'é jí fɛzán azǎn línlɛ́n mǐtɔn, mǐ ná cí te bó gbá xɔ, mǐ ná cí te bó yi bló nǔɖé, mɔ̌to xɔ gbé mǐ ja, nǔ le nǔ le, calendrier fɛzán, mi wá Chandeliers de la Paix, kpɔ́n ko jí wɛ énɛ́ ɔ́ ɖe, mi sɛkpɔ́ mǐ ɔ́, mi ná mɔ. Lo ɔ́, xwefá ɖésú ɖě ka ko kan ɔ́, é ɖo fínɛ́, bɔ énɛ́ tɛ́ ɖo tají nú ɖokpó ɖokpó mi mɛ ɖo tó jí lɛ́ɛ bǐ xwíí tɔn. Ɖó énɛ́ wɛ mi ná tunwun fí ɖé mi ná kun hǔn mitɔn gbɔn ɔ́, mi to ná gbɔn sens interdit ɔ́, mi ná tunwun. Bó ná tunwun fí e mi ná kun hǔn ɔ́ gbɔn bó gán ɖ'é mɛ ɖo xwe élɔ́ mɛ fí, bɔ xwe ce ɖíe sín aɖǐ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, mi ná mɔ ɖɔcɛ tɔn, mi ná mɔ wǎnyíyí tɔn, mi ná mɔ dǒná tɔn kpódó azɔ̌ ɖě wa xá mi lɛ́ɛ bǐ kpó ɔ́, mi ná tɛ́nkpɔ́n bó wá sɛkpɔ́ bilan ɖě è ylɔ́ ɖɔ xwefá énɛ́ ɔ́. Nǔtɛ́ ɖɔ fá ka ɖe? Titomɛ tɛ́ wɛ ka nyí ce ɖ'é mɛ ɖo wɛn e dó e fá ɖe ɔ́ sín tɛ́ntin, cóbɔ a nǎ wá cí te bó wá kan towe ɖó hwiɖésúnɔ sín ta mɛ? Hǔn wɛn lěhunkɔtɔn ɔ́, é nyí kénukpó hunnukpó tɔn. Nǔɖé ɖe wɛ ma mɔ nukúnnú jɛ jí ǎ, mi ná wá ylɔ́ mi, bɔ mǐ klán flín mi ganjí ɖɔ nǔkplɔ́nmɛ lěhunkɔtɔn bǐ xwíí ka ko kplé, bó ɖo wěma ɖaxó ɖokpó mɛ bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ fá sín wěma bó ko jínjɔ́n nǔnywɛ́ dodó mǐtɔn fí tɔn ɔ́ jí, bɔ fá kɛ́ɖɛ́ sín titomɛ lɛ́ɛ mi ná mɔ ɖ'é mɛ, bɔ é ka nyí xógó sɛ́núnywɛ́ ɖě mǐ nɔ má ɖo fí e ɖo agbaza xá mi lɛ́ɛ sín wlɛnwín lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́. Mi ylɔ́ mǐ ɖo 97 07 82 70, 97 07 82 70, abǐ 95 95 86 28 jí ɔ́, nǔ ɖěbǔ ɖě mi ma kpé bó ɖó nukúnnúmɔjɛjí ɖo fí ǎ, mǐ ná ɖe mi dó ali tɔn jí, bɔ mi ná mɔ nukúnnú jɛ yě tɛ́ntin. É ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Bó ná cɛ nú mi ɖésú, fofó Bienvenu, mɔ ɖɔ mǐ ná wun kan nú tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ, é tlɛ nyí yě mɛ we ɖé ɔ́, mǐ ná yi bɔ è ɖó nǔkanbyɔ́ ɖé ɔ́, è nǎ kanbyɔ́ mɛ̌si. 21 31 45 32, 21 31 88 61. 88 61, dó nú mɛ nukɔntɔn e wá kan nu. Allô, mi kú dó lě hwenu. 45 32, dó nú mi. Allô, 21 31 45 32, dó nú mi. Bonjour. Bonjour, nɛ̌ mi ka fɔ́n gbɔn? Mǐ fɔ́n ganjí, Bosa Olivier. Fítɛ́ mi ylɔ́ mǐ sín? Ylɔ́ mi sín Dangbo kan mɛ. É ná cɛ nú mi, mi yi xó mitɔn jí. Ok. Au fait, nyɛ ɖó xó susu ɖé bó já ɖɔ, un já encourager mɛ̌si bó ná ɖɔ ní kú dó tozɔ́. Ní bó ma ka kpɔ́n ɖó nǔ e ɖɔ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ɖe ɔ́ wú, bó jó tito gbɛ ɔ́ tɔn ɖě é zé ɖó así dó ɔ́ wú. É ná cɛ mi, mi dó gbe mɛ e ɖo Dangbo dɔ̌n lɛ́ɛ bǐ nú mi. 88 61, dó nú mi. Oui, oui. Axɔmlatɔ́. Dó gbe nú mɛ gbogbo. É ɖo gbe yí nú mi wɛ. Nyɛ nɔ ylɔ́ nyí Zǔnmátɔn Alɛ. Nǔ ɖokpó un ɖó jló ná kanbyɔ́ mɛ gbogbo wɛ nɔ kɛ. Tó égbé sín azǎn e jí mǐ ɖe din ɔ́, nú gbɛtɔ́ ná ɖó Wǔɖi sín gbɛ ɔ́, ɖó un má dó gbɛtɔ́ gěgé bɔ xóɖɔgbe yětɔn mɛ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, un mɔ ɖɔ c'est que Mawu ɔ́, Jezu Klísu ɔ́, ó wá bó kú dó satín jí bó hɛn nǔ lɛ́ɛ kpó wá cicɛ mɛ. Un jló ná kanbyɔ́ ɛ ɖɔ wlɛnwín tɛ́ gbɛtɔ́ sixú ba ɖo gbɛmɛ fí bɔ mɛ bǐ sixú tunwun ɖɔ jí mɛ ɖé pé nǔ e è dó gbɛmɛ fí ɔ́, yě jló ná ya ɔ́, gěgé tɔn è nɔ ya. Nú titomɛ mɔ̌kɔtɔn sixú ɖe bɔ mɛ bǐ sixú tunwun a? Ɖó a wa nǔ dó mì ɔ́, bɔ é ɖɔ mɛ ɔ́ a wa nǔ dó ɔ́ bɔ a nǎ mɔ ɔ́, un mɔ ɖɔ hwenu a ja nǔ mɔ̌kɔtɔn wa gbé ɔ́, a nǎ ɖi xɛsi. Nɛ̌ mǐ ná wa gbɔn bɔ xó énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é ná gbɔn mɛ bǐ sésé dó? Sinon, mon père ɖé zé nǔ xwlé to amǐsaxɔ mɛ bó ɖɔ nú ɖěví tɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí mɛ que mi ɖi xɛsi sín gbɛ, bónú nǔ e mi wa gbɛmɛ fí ɔ́, nǔ wɛ ná xo dó mi ɔ́. Un mɔ ɖɔ nú nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɖo jijɛ wɛ ɔ́, mǐ ná ɖi xɛsi sín mǐɖée lɛ́ɛ, bó ná ɖi xɛsi sín gbɛ. Un dó gbe nú mɛ. É ná cɛ nú é yi zan ɖé dó nú tóɖó mǐtɔn gǔdo gúdo tɔn wá 45 32 ɔ́ nu. Dó nú mi. Mi kú dó lě hwenu. Ɖo nɔví Tibɔzo Tibó sín zungúdo wɛ. Mǐ ja ɖɔ ɖɔ titomɛ lɛ́ɛ bǐ sésé ɔ́, Kútɔ́nu toxo mɛ jɛ́n ná nɔ a? Mɛ e ka ɖo Glexwé kan mɛ kpó Kpáwo lɛ́ɛ kpó ɔ́, nɛ̌ mi ka ɖo linlin gbɔn dó yě wú? É yi zan ɖé. É nyɔ́, mɛ̌si ná yí gbe tɔn nú mi din. Mɔ ɖɔ mǐ ná lɛ́ kɔ wá xɔsá bó ná yi mɛ̌si gɔ́n bɔ nǔ e kanbyɔ́ lɛ́ɛ é ɔ́, mɛ̌si ná yí sin tɔn nú mi. Ná tínmɛ nú Alɛ́n bó ná ɖɔ n'i ɖɔ mɛ bǐ se tunwun zɛ̌nzɛ̌n ǎ. É ɖɔ gblagada wɛ nyí ali e nɔ hɛn mɛ bú é, ali e ka ɖo kwésé ɔ́ wɛ nɔ ná wěziza ɖuɖéjí mɛ. Hǔn mɛ ɖokpó ɖokpó wɛ ná byɔ́ kwésé ɔ́ sín ali jí bó ná mɔ wěziza. Hǔn ɖě éyɛ́ ko tunwun égbé ɔ́, ní tɛ́nkpɔ́n bó wěziza ɖě é nyí ɔ́, ní sɔ́ dó xá tɔn mɛ, bónú mɛɖé mɛɖé ní gbɔn wěziza nɛ́ sín da ɖe, bó lɛ́ jɛ tuntun jí. É sín kan ɔ́ ván wɛ mǐdɛɛ mǐ ɖe, bó wá radio. Éyɛ́ hɛn ná gbɔn radio ma wá, bó hɛn ná ɖɔ ɖo éɖée kpá, bɔ gbɛtɔ́ ɖěvo e ná lɛ́ jɛ sise jí ɖo fínɛ́, é ná lɛ́ nyí ɖagbe n'i. Nǎ tínmɛ nú Tibó ɖɔ nú mǐ nǔ ɔ́ ɖo Kútɔ́nu bɔ é ɖo Glexwé bó ɖo Kpáwo hǔn, ní mɔ ɖɔ jí ɖé mì ná wá Kútɔ́nu. Ɖó a ma zé kpɛɖé nyi gbě ǎ, a se mɔ ɖěvo sɔ́ ǎ. Sɔ́wlítɔ́ nɔ zɔn abɔ gbá ǎ, nú mǐdɛɛ mǐ dó gǎn, bó ɖo radio yí wɛ, bó lɛ́ organiser ɖo Kútɔ́nu, bɔ hwɛ ɖo Kpáwo alo Glexwé bó ma tunwun ɖɔ è nɔ dó hǔn bó nɔ wá suivre nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ǎ, hǔn a ko tunwun ɖɔ kan víván ɖě ɖe ǎ nɛ́, a nǎ ɖo xwí bɔ è nǎ sɔ́ nú we bɔ a nǎ ɖu ɔ́, é ná vɛ́ wǔ. Lo ɔ́, hwi ɖésú wɛ ná xo azunkan ɔ́, bó kplé gbě ɔ́ dó ali kpá, bó dó zo gbě ɔ́, cóbɔ Mawu ná ná we jǐ ɔ́ d'é jí, bɔ a nǎ lɛ́ vɔ́ dó, bó lɛ́ nya xɛ ɖ'é jí, bɔ é ná lɛ́ nyí jinukún nú we. Hǔn è nǎ sɔ́ bǐ nú we gbeɖé bɔ a nǎ ɖu ǎ. Mǐ tɛ sɔ́ bǐ nú we ná wa ɖagbe nú we ǎ. Tibó, hwɛ ɖésú dó gǎn bó dó hǔn. Gbɛtɔ́ nɔ gosín Agbǒmɛ, gbɛtɔ́ nɔ gosín Lomɛ, gbɛtɔ́ nɔ gosín Kara bó nɔ wá conférence mǐtɔn lɛ́ɛ ɖo Kútɔ́nu. Gǎn e mǐ ɖó ɔ́ sín hlɔ̌nhlɔ́n nɛ́, hlɔ̌nhlɔ́n mǐ ɖó ɔ́ wɛ mǐ zé ɖ'ayǐ ɖo Kútɔ́nu. Nú mǐ ɖó hlɔ̌nhlɔ́n hú mɔ̌, mǐ hɛn mǐ ná déplacer. Alo hwɛ ɖésú mɛ tɔn ɔ́, xo kan ɖo dɔ̌n bó organiser, bó ba xɔ ɔ́ ɖó te, bó organiser, bó kplé to ɔ́, mǐdɛɛ mǐ ná wá wá ná ɖɔ xó. É byɔ́ ɖɔ ɖě a bló gbɔn a se bló bɔ é nyí gratuit, é tɛ kan mǐdɛɛ ǎ. Mais ɖě mǐdɛɛ mǐ kpé wú gbɔn, é wɛ mǐ ɖo bǐbló wɛ ɖo Kútɔ́nu. É ná cɛ nú mi. Un mɔ ɖɔ xó e mɛ̌si tínmɛ din é ɔ́, yě sɔ́ gɔn ma se ǎ, mɛ ná xó zun ma tunwun. Mɛ e ma sixú kpé xó ɖɔ wɛ kɛ́tɛn tɔkpá tɔn wú bó nɔ ɖótó lɛ́ɛ ǎ, ba ka tunwun ɖɔ xó lěhunkɔtɔn xó ɖagbe wɛ, bɔ hwɛ nɔ sɔ́ nǔnywɛ́ ɖ'é mɛ é ɔ́, dandan mɛ ɔ́, Mawu sín wɛn ɖɔhun wɛ ɖi bɔ hwi ɖésú ɔ́, a nǎ tɛ́nkpɔ́n bó ná jlá wɛn ɔ́ bɔ è nǎ nyí sisetɔ́. Ɖiɖée mɛ̌si ka ɖɔ gbɔn sɔ́ sɛ́ dó mɛ e ylɔ́ mǐ bó kanbyɔ́ ɖɔ Kútɔ́nu jɛ́n è nǎ zé nǔ wá bǐ ɖó wá mɔ ɖɔ hwenu e ɖě hwɛ din ɔ́ Kútɔ́nu wɛ é ɖe, ényí é si tɛ́nkpɔ́n bó wá tɛn tɔn mɛ ɔ́, nǔ wɛ ná nyí bó ná jɛ hǔngbó bó ná jɛ gangbé ɖésú. Mɔ ɖɔ nǎ lɛ́ vɔ́ yi fofó Bienvenu gɔ́n bɔ é ná lɛ́ vɔ́ alǒkan e nyí gbɛ̌kplékplé axɔ́sú mɔ dó ná ma ka ɖó nǔɖé mɛ, Chandelier de la Paix, ná lɛ́ vɔ́ alǒkan lɛ́ɛ bó ná. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, mɛ e jló bó ná ná dó nyǐkɔ wěma mɛ bó ná kplɔ́n nǔ ɖo fí mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ é ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ jlɛ́ nɔtɛn kpɛɖé e nyí Chandelier de la Paix tɔn bɔ gěgé tɔn è nǎ ɖó mɔjɛmɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn tɔn. Fó Bienvenu. Mi ɖó jlǒ nǔgbó, bɔ nǔkplɔ́nmɛ ɖě sín xó ɖɔ wɛ ɖe ɔ́, mɛ ɖěbǔ ɖě xovɛ́ tɔn ɖo sinsin wɛ ɔ́, mi ná mɔ nukúnnú jɛ jí ɖɔ titomɛ jí è nɔ jínjɔ́n ɔ́, caki 10 é wɛ è nɔ zé mlɔ́ wá dó nyǐkɔ mɛtɔn wěma mɛ ná. Yovo ylɔ́ ɖɔ inscription. Mi bló énɛ́ ɔ́ kpé ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ sun ɖokpó fó wɛ mi ná sú caki 5. Ní mi byɔ́ xɔ ɖě è nɔ ylɔ́ ɖɔ nǔkplɔ́nxwé gbigbɔ mɛ tɔn lɛ́ɛ ɖěbǔ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ Chandelier de la Paix kún ɖo ɖó akpó jí ɖo mɛɖé sí wɛ o. Vɔ̌nu ɖě nǎ bló gbɔn lǐndɔ̌n lɛ́ɛ ná sixú mɔ vivo ɔ́ sín kanxo wɛ mǐ ɖe. Hǔn caki 10 wɛ mi ná zé bó wá dó nyǐkɔ mitɔn wěma mɛ ná, bó ná wá sú caki 5 sunzán fífó lɛ́ɛ kpɔ́n ɛnɛ gbe ɖokpó. Mi ylɔ́ mǐ ɖo 97 vlavo, 07 82 70, 97 07 82 70, abǐ 95 95 86 28 jí ɔ́, nǔ ɖě mi ma mɔ nukúnnú jɛ jí ǎ, mi ná mɔ nukúnnú jɛ jí gɔ́ ná. Mɛ e ka ba bó ná wá mǐ gɔ́n lɛ́ɛ, mǐ ɖo gbɛjlómɛ ɖé. Mi sɛkpɔ́ dotóxwé Bɛtɛza fí ɖě sígbó ɔ́ ɖe ɔ́, ɖó Bɛtɛza ɖó maternité tɔn ɖo fínɛ́, centre ɖó lɛ́ɛ sukpɔ́. Lo ɔ́, dotóxwé ɖésú ɖésú fí ɖě sígbó yětɔn ɖe ɔ́, mi wá fínɛ́ bó dó alɔ alǒkan énɛ́, alǒkan mitɔn mɛ, bó ylɔ́ mǐ ɖo wuntun énɛ́ lɛ́ɛ ɖěbǔ jí ɔ́, mǐ ná tɔ́n tlóló bó wá kplá mi, ɖó mǐ ɖo xwé ɔ́ kpá fínɛ́ tútútú wɛ. Nǔ ɖěbǔ bó ɖe kpó ɔ́, mǐ ná wá ná nukúnnú jɛ nǔ mɛ mi ɖo énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sín ali jí. É ná cɛ́ mi, fofó Bienvenu, mɔ ɖɔ mɛ̌si ná gɔ́ nǔɖé ná kléwún hwɛ̌ có mǐ ná sú ta nú. Ná tínmɛ ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ conférence mǐ nyɛ kpó Gɔ̌sɔ́ Nɛmasi kpó bló dó azě jí ɔ́ wɛ nyí élɔ́ ǎ. Élɔ́ ɔ́, é kán kún fá, bó kán kún bokɔ́nɔ lɛ́ɛ, ɖó è nɔ ɖɔ bokɔ́nɔ lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ yi négocier azě wɛ, è nɔ yi négocier mɔ ɖi zǎn jí bɔ xó lɛ́ɛ ɖo kpɔ́ ɖo aɖisí amyɔ. Bokɔ́nɔ dodó nǔgbó nǔgbó tɔn bó tunwun nǔ e kɔn é ɖe ɔ́, è nǎ kɛ nu dó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wú, bó ná kɛ nu dó wlɛnwín ɖě fá mɔ azě gbɔn ɔ́. Mɛ e wá hwenɛ́nu hwetɔnnu bó hɛn ahowé, yě tunwun nǔ ɖě nǔ e mɔ̌hunkɔtɔn dó sin ɖo xwé yětɔn lɛ́ɛ gbe lɛ́ɛ, azɔ̌ yě wa ná lɛ́ɛ yě tunwun. Mɛ e ko vɔ ná lɛ́ɛ ɔ́, yě ná lɛ́ hɛn ná lɛ́ wá. Élɔ́ ɔ́ tɔn mɛ ɔ́, professeur ɖe gbe ɖɔ adakplákwín ɖokpó ná jɛ jí nú aclé ɖěvo bɔ è nǎ jlɛ́. Lo ɔ́, mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ, nyɔ̌nu mǐtɔn hwenɛ́ tɔn lɛ́ɛ e nɔ ylɔ́ Amazone lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖó alɔkɛ́ ɖé mlɔ́ dó fun ahwan ná yě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ fí e ka nyɛ nǔ jɛ ɖo ali ɔ́ jí ɔ́ nɛ́, bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ hǔzú. Hǔzú énɛ́ ɔ́, é lɛ́ ɖe gbe, bɔ mǐ ɖo wezun kán wɛ, bɔ mɛ e wá bló inscription lɛ́ɛ ɔ́ ná yí ɖokpó ɖokpó dó alɔ. Hǔn zɛ e ɖ'é mɛ ɔ́ nɛ́, mɛ lɛ́ɛ ylɔ́ mì bó ɖɔ a, mi ka ko bló énɛ́ ɔ́ ɖ'ayǐ a? Éeǒ, é mǐ bló ɖ'ayǐ ɔ́ nɛ́ ǎ. Thème ɖokpó ɔ́ wɛ ǎ. È hɛn ná ɖɔ xó sɛ́ dó nú ɖokpó ɔ́ kɔn, có ná cun fún ná ɖo ali tɔn nu, ali tɔn nu. Nú è ɖɔ xɛ ɔ́, é wɛ è ko ɖɔ kokló bó ɖɔ kpákpá azɔn ɖokpó ǎ. È ɖɔ xɛ ɔ́, è hɛn ná zé kokló bó ɖɔ, bó wá zé kpákpá bó ɖɔ, bó zé sónu bó ɖɔ, có bó zé hwlɛ̌nsúvɔ bó ɖɔ, có xɛ mɛ jɛ́n bǐ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ka ɖe. Hǔn, mi mɛ ɖokpó kó ní dó tomɛ bó ma mɔ ɖɔ nǔ ɖokpó ɔ́ wɛ ó, ɖó mɛ lɛ́ɛ ylɔ́ mì bó ɖɔ éeǒ, nǔ ɖokpó ɔ́ mi ján vɔ ɖɔ ó wá gbeɖégbé ná mɔ ɖɔ ali vo nu wɛ nǔ élɔ́ ɖe. É ná cɛ nú mi. É ná cɛ nú mi mɛ̌si, bó ná cɛ nú gbɛ̌kplékplé axɔ́sú mɔdɔn ma ka ɖó nǔɖé mɛ Chandelier de la Paix ɔ́ ɖésú. Mɔ ɖɔ zǎnzǎn din tɔn vivɔnu wɛ é ɖe nɛ́, nǔ e mǐ ɖɔ fí din lɛ́ɛ é, é nyí ɖokpó ɖokpó mitɔn, mi si sɔ́ é jɛ xá mi é ɖ'é mɛ, bó zán ɔ́, nukɔn yi ná tín nú mi, bó ka ná lɛ́ tín nú to e mɛ mǐ ɖe é ɖésú. Mǐ dó gbe nú mi bó ɖɔ mi ní kú dó tó ɖó mɛ bónú é ní lɛ́ azǎn tántɔn gbe.